Söyle. طيب سبحان الله العظيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن تبعه ومن والاه. وعليكم السلام ورحمة الله كردي مسلمان سرچاوا. قال جماعة براسية خدم رسالة جملتي كدرة بشينم. يعني يرام دبنا أو بسا إيفا دكن أو كسانا فدكن بسا هاوج كردي منا بزماني ما داخفن. درد كفن بسوسة درد كفن لايفا درد كفن يا أخي خبرش ديني ترد بجنا خبرش بيخمبر ترد بجنا خبرش ترد بجنا خبر حطني جدايكي كردارت بجنا. يعني والنابين مثلا معقولة؟ كوربون كربون لالبون نما دور خبابينن لو انت جمن بس جمن شيرن يجبونا كردستان تشكريا كاج نشانين بكج مرة بيجن وا كردي ملحد يجبونا كردستان تشكريا. كان شلون انجازك بدا من تشتكي بدا من باش وا كردا كريا اي ملحد. يعني بس جمن ونشيرن رابن والله بلن قال جماعات قبول نكن ابدا كسك زماني خد ريج بك سر ديني وا. كس قبول نكن هر كيبه يك زماني خد ريج بك سر اوليتا. قبول نك يا أخي. تمام تو كردي كردستاني تمام سر سراسر شافا. بس يا أخي نا يعني بي اولم نا يعني وري زماني خسر اولي من دريج بكي. عرفت شو تشي بويا ياو؟ بس قبول نكن. برستي بس قبول نكن. تشتاق تاني باش بدنا من وام الحدي كرد كريا. جبونا كردستان. يعني جبونا كردا. چه خدمتي كردا كرنا وام الحدا؟ ها؟ درن جمع عربت بيجن كرد كري سبايانا. والقبول ديك سر خولا. وانت بيجن كردي مسلمان تشكريا جبونا ما. ام شافرو بيشتي اولي خدكرن بيشتي زماني خدكرن بيشتي ولاتي خدكرن. يا أخي حق نولالو. حق نرقف فكري من وكي فكري تا ولازم از وكي تا اسباب مسد لسدي. حتى كردتي نولا. نبخل قوتي قريدايا. يعني بس أنا ودرا ونشيرن ودرا نشيرن ونميرن. بنرا كي قبول بك ياك خبركش بيخمبري ويرا بيجا خداي ويرا بيجا. ورونستية وكيف خاشة وجهداري دكا تشي والله وكي واني. تشي وكي واني. قبول نك يا أخي. أنا فكري أول شيء الوطن بعدين الدين والإيمان. مصطفى ولاد بي باوري چنابه ولاد بي باوري چنابه اگر شاف روت بيجي هنا وهنا طب بنرى الله سبحانه وتعالى فطرة ده سر فطرة بمنا. چی يعني والله ولاتي من بيشيا أولي منا. چی يعني؟ كاج مر بيجا. چیه؟ سر چه أساسي كولاتا چه بها؟ أو تشتاق بيجا بلوتيك بعقلي مرولو. تشتاق بيجا بلوتيك بعقلي مرو. هو بس ولا شير مرستي خاص شير بنا ولا سروام الحدا قبض مني خد رجلك سر أولي ما. خاص كون ولا شير بنا. والله العظيم ونولا بنا. الا دنگی من جوانا بلنتر بویا. بس كاكو كاس بشتي منو بيخمبري منو أولي من ناقريا. الله المستعان. النبي أنت خليه يكون عندك وطن. ليلى بيخمبري من ما آزاد كر. هاجر تنظن بوني أم بالحكم مجوسية والرومان بون. هاجر تنظني بوي. طبعا تنظني بوي. أكيد تنظني بوي. وتناها جاي تشي موضوع تلفي دنيايا. هاجر تنظن بوي إيه د سبيكر آه نوفي كوردا د سبيكر وشورش يوم بلند با شيخ بون وملا بون. نم الحد بون ونم ماركسي بون ونعلماني بون. مسلمان بون. بس ونظن تشتغل ونظن بالعكس يا أخي مسلمان قالك تشكريا. يعني إيرو مقافت بيجن إيرو قالك كرتان بيجن بيجن كما مسلمان ما تكشت كما تكشت كما تكشت ك كي قلت. Kê me dikuşt? Ana ez we re bêjim. Seddam Husên nîzameke Be'sî, Erebî, muşrik e, kafir e. Ew ew nîzam e. Ne hukmê Îslam dikir, derewa mekin ser min. Li cem me li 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 Sûriye kê me dikuşt? Kê zulm ser me û tedarî ser me dikir? Erebî Elewî, Elewî û bes hûn we tiştan hûn behs nakin. Çima? Çav bes li ser ser Misliman e û Misliman hezara bi zindana bû. Îzin here behsa we Elewiya bike. Hetanî Dirzî, hetanî Dirzî ye 2004 a îşî wan destê wan de şî hebû keko. Yanî bi rastî nehêlin ez bo axivim biştexlim. Çi kirî wala Mislimana destê xwe danexistî ser te ye. Ez te kuştî Erebî Elewî bû çima tu wana nabêjî, Şîî bû çima tu wana nabêjî. Îran bi hukmê Xwedê nake. Tirkî ew jî bi hukmê Xwedê nedikir. Heta noka. Ereb hukmê Xwedê ca wan tune noka. Fa hukmê Îslamî tune noka. Be'sî ye, îştîrakî ye, Nusayrî ye, Şîî ye, Ataturkî ye, Markusî ye, Îlmanî ye. Ne ca min nebêje Misliman û Îslam heqê me biriye. Îslam te kirî merî ye. Tu teyê zimanê xwe ser dînî min dirêj dikî. Her kurdek binê her kurdek xîret li dilî wî de be, wellahil ezîm kurd rabin ser xwe û hacil xwe hebin û baş pîşiya xwe diyar û temaşe kin. Biro were xuyakirin lo. Temam yaxê tu welat parêzî temam bes neyê ziman dirêj bî. Na dibêjin azadî. Binêre dam fikrî te, dam fikrî te esîr e li bin fikrî xelkê de wellahil ezîm tu ne azadî tu bin dest î. Gava fikrî te azad be canî te azad dibe. Azadî ne can e, azadî fikr e. Fikir, fikir. Allahul müstean. Fe her kes zimanê xwe dirêj dike li ser Îslam û pêxemberî me, wela hemlekê çêkin ji wa kesa re devê wan bigirin. Ma nema meqûl e, nema me şerê we biherike. Allahul müstean ya recel. Tene cem min tene dibin welatparêz. Û sed carî me got nîzamî Be'sî ne nîzameke îslamî bû Îraq de e Helebçe kuştî eslen Helebçe misliman bûn keko. Selefî bûn, misliman bûn. Îran me dikuje çima? Çimkî em sunnî ne, kurd in sunnî ne. Û Îran rafîdî ne. Û rafîdana misliman in, rewafid. Yani tiştekî tiştekî bijin têkeve serî me rolo. Îş İslam tune. Îş İslam veşte tune. Wallah ez tehedî dikim. Wallahi tehedî dikim. Eva ev dîrokê min e. Seîd Pêran, ha? Qadî Muhammed. Mîr Mihemed Rawendez ev her seya eva binêre ev her seya ha eva kêmtirî kêmtirî 300 hezarî eva em hîn ziyad em vegirin hemî melle bûn. Nîşanîn bikin wan milhida çi kiriye yalla li ser TikTok ka nîşanîn bikin. Ha? Ser Kurda dibêjin kurî sebe ya. Çi derewa dikin. Çi derewa dikin serxe û arîşê miletê Kurd dikin ew kesana û arîşê dîrokê Kurdî dikin. Wala tiştek nakin kako. Bes hewa vekirina ev kanala û dînî İslam û dînî İslam û dînî İslam. Tamam te got dike derkevê ji dînî İslam. Here derkeve. Cehennem we rast we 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 alê ye. Here ez ne îşî min e. Ez ne mecbûr im li ser te. Ez îro te nikim îcbar bikim. Ez îro ne qebûl dikim yek were zimanê min û mavî min ji min bixe û ji min bistîne her kî be bilo bibe. Ez ne îro qebûl dikim yek were zimanê xwe dirêj bike li ser min û ser olî min û ne ez qebûl dikim yek were mavî min û axî min bixwe. Wila ye axî wila kurd. Kurdiyetî wila ye kako. Ne îro kurdiyetî ez warim bibim mulhid û nizim çi û bibim deyûs û bibim bî xîret û bibim nizim çi. Îşî min wan çi heye? Binêre ez ser meselî yanî em ser ve mesele diştexilin ser meselî Kurdistan hew meselî çi diştexilin? Ka min bêjin Wellahil ezîm ez tehedî dikim tiştekî baş wan mulhida ji bûna Kurda kiriye. Navî Kurdistan qurbana Kurdistan bi hûn hûn çi hûn çi zanin ser Kurdistan hûn? Hûn arîşe Kurda dikin hûn arîşe miletî Kurd û Misliman dikin hûn. Hûn arîşe bapîrî Kurda hûn dikin hûn arîşe mileyî Kurda dikin hûn arîşe dîrokî Kurda dikin ew milhida. Ha, gudî çi kirina mela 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 bil'ekis gelek tişt kirina. Bes ya exî. Em demeke de bûn bi rastî yek nikaribû dengê xwe bilind bike. Ma xizna wî hindik kir rehmê Xwedê li ser be. Xwesku tu wekî wî bû. Wala. Xwesku ew milhida wekî wî bûna. Eya şehîd ketî. Çi kirin gotê? Te gava hefûd xwe dikir ey mulhid. Tu nizamî şimikî rastê çepê xwe kî? Mela piştî te û piştî zimanê te digirtin. Ana dibêjin reqem 11. Îşim reqem 11 tune ez. Bes tu îro gava te zimanê xwe ser olî min dirêj dikî Wellahî elazîm gelê cemaet çir carî ez tim dibêjime cemaetî min ez tim dibêjime wana ne cemaetî min birayê min îve dere ez tim dibêjime wana ez jim gelê cemaet heta gava me herin li gel xelkê muxalif nîqaş bikin û hemdulillah cema hemî bi rastî yanî bi edeb in û birêz in spas kurdî bi edeb in û birêz in hurmet in em zimanê xwe li kesekî dirêj nakin. Heta gava ezîdî te cema wela min qebûl nakin kes zimanê xwe bi ser wî dirêj ke û ne xebera besê min da çi carî wela nebûya û ne ez qebûl dikim bibe. Ya exî çima ez ji xeberî wî re dîn çima yanî ji dînî wî re xeberekê pîs bijim çima çima? Allah subhanahu ve teala dibêje Qul ya ehlel kitabi tealew ila kelimetin sewaen beynena ve beynekum. Xelas ya axî gotineke rast em werin ser we gotine ya Ella ne'bude illallah ve la nuşrike bihi şey'a ve la nuşrike bihi şey'a ve la yettexize ba'duna ba'dan erbaba min dunillah fe in tewellew fequlu şehdu bi enne muslimun Heger çûn xelas şehadetê xwe bînin wan Musliman in. Xelas bes xeber ez qebûl nakim. Bi hewt ya exî tu dibînî terefê wan xebera ji me re dibêjin, xebera ji olê me re dibêjin, xebera ji kurda re dibêjin, nefî ji kurda re dikin, nefî dîrokê kurda re dikin. Temam em fam kir tu naxwazî bibî kurd ser çava bes ne arîşe min neke. Arîşe min û zimanê min û welatê min û dînê min û pêxemberê min neke. Xelas tu azad î her azad be. Fe raca dikim her kird her kurdeke bi xîret her kurdeke bi xîret û bi îzzet û bi romet bi rastî qebûl nekin kesek ji wan mulhida zimanê xwe ser olî we dirêj ke. Ebeden xeteke sor e ev tişta. Ez kurd im ji zimanê xwe hez dikim ji axê xwe hez dikim û ji dînê xwe jî hez dikim. Çima ez lazim bibim mulhid hetanî ez wela wela na keko wellahî elazîm ev rê xwe yê dirêj ev smêlê xwe yê sivik ez heq xweda mavim. Ev ve şeklî min. Ve şeklî min ez xuda mavim. Xwedê ser nabêje ya xwe bigerûne hetanî tu bibî Müslüman û heta tu bibî teqî û heta tu wilo bimîne ve denge û ve renge û Müslüman û tu hez dikî selefî bî tu hez dikî sofî bî tu dixwazî bibe. Bes nebe mulhid. Ne lazim yek bibe mulhid hetanî axê xwe û ser axê xwe bimîne. Wala bi emrê xwe dem wilo nedigitiye subhanallah. Xelas bi tewhîdî xwe û bi ixlasî xwe û bi îmanî xwe bawerî xwe û îslamî xwe ez ê wilo bimînim. Ne ji min kêm dike ne dîrokî min xera dike a vê derê me he hûne nehnu em li vê derê ne. Fadî gelê cemaet bi rastî bi dengê û bi rengê bimînin. Ew kurdî muslim binivîsîne ala menhecê selef binivîsîne. Ew xudan welat beşî. Kesî sana wî dixe bigerîne lo. Na ille fikrê te fikrî filanî be. Ka ku fikrê min fikrî filanî li hev ne. Na tu ne kurdî tu dijminî tu xayînî. Ev çi diktatorî ye va? Wekî cem Erdogan yan wekî cem Beşar Esed wekî Be'sî li Saddam. Ya tu min re bî ya dijminî me yî. Ew fikra çima? Temam ya axê ez axa hez dikim. Ez ax dixwazim. Ez ne xelkê dixwazim. Allah müstehan. Ev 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 arîşe hemî çimkî wellahî ziyatirî wana ê dibêjin mulhid û bi rastî jî ne mulhid in. Rastî ne mulhid in. Ne mulhid in. Ew ji olê wana ne. Fe wila welat çênabe keko, wila welat çênabe. Tu gava fikrî min bigirî û tu têkî bin fikrê xwe û tu dixwazî ez bibim esîrê fikrî te, wellahî wila ne azadî ye, wila diktatorî ye, ne azadî ye. Bi rastî dibêjim azadî ne wila keko. Wellahî elazîm hûn hemî zanin yanî kî li Rojava bû yan kî Sûriye mezin bû yanî gava hukmî î elewî gava hukmî elewî. Gava hukmê Elewî gelek gelek bi rastî zulm li ser me çêbû. Li hukmê Elewî ne Îslamî Elewî. Gelek zulm li ser me çêbû. Û tu nikarî bi tiştekê bêjî. Yanî xeyal bikin Wallah el-azîm umrî min heft salî bû. Temam. Heft salî bû. Heft salî bawer dikim sefî yekê de temam. Heft salî bûm eger ne şaş im. Ev rastî nizam bûm erebî. Û û û mamosteyê cem me elewî jî hebûn. Çimkî yanî piştî mezin bûm min nas kir yanî mudîra elewî bû. Piştî wê bûye mudîra kurdî. Belê leyse. Fe li nêv mederseya dibistan yanî dibistan yanî mederse. Li dibistan de ez nikaribûm bi zimanê kurdî biştexile. Li dibistana de ez nikaribûm bi zimanê kurdî biştexilim. Hukmê elewî ne îslamî. Wellahî elazîm îslamî rastî diristî tewhîd wellahî qebûl nake mavê te were xwarin. Uqsim billah bi Xwedê bi Xwedayê corî îslamî dirist qebûl nake mavê te were xwarin. Qebûl nake tu zimanê xwe neştexilî. Wekî mehekeva Bexdad de qerarek derxistine zimanê kurdî qedexe kirine. Tu kî heta zimanê min tu qedexe bikî? Ayet e ayet e. Lê zimanê min e subhanallah. Zimanê min e Xwedê ew zimana daye min. Tu kî heta tu ji min re bêjî zimanê xwe nestexla. Wekîlê Xwedayê tu. Îslam qebûl nake. Îslam baş fam dike, qebûl nake Îslam heqê te were xwarin. Îslam nabêje te'da li ser birayê xwe bike. Îslam dije ji wî re hez bike wekî tu ji xwe re hez dikî. La yu'minu ehadukum heta yuhibbe li axî ma yuhibbu li nefsih. Kesek ji we bawer nake heta ji birayê xwe re hez bike wekî ji xwe re hez dike. Teb'an vena ne kamil îman yanî îmanî kêm e. Ev e Îslam. Îslam mavî te te de. Ne zimanê te qedexe bike. Fam kir? Ne zimanê te qedexe bike. Ev e Îslamê dirist. Fenen ji min re nebêje Îslam heqê te xwariye. Îlmaniya heqê te xwariye. Îlmanî kako, Be'sî, Nusayrî, Elewî. Gava Kurd bin zulm de bûnî, wellahî elazîm ji dil ew îsmal ew îsmêl mezin ew ser şat hîs kiribûn devê xwe venedikir. Çima em lazim bû wan bikin, çima wan tiştek ji bo me nekir. Ji bo ne wila ez piştî wan nagirim û ne piştî wan bi umrê xwe digirim. Qîrewîrê jinan qem ke ji bîr kine. Bifikirin lo tê de. Xelas tu heqîqet dixwazî heqe bixwaze îşîn bon çi heye. Emrêno. Gava em dimirinî kes haje min tune bû kako. Heta ana Îran da. Rojhelat Kurdistan. Heta naka Kurdî sine dikujine li kes behsê wan nake ya. Kes kes. Ne Kurd ne Ereb ne Faris ne Tirk. Kes. Ê walla ez piştî kesekê nagirim. Piştî kesekê nagirim ez. Çima zan piştî Dirdîye û Elewîye bigirim? Çima? Çi kirine ji bo min? Tiştek nekirine û ne tiştek dikin. He. Bi rastî dibêjim e kako. Îşî mon çi heye? He. Siba asin siba destê xwe bikişîne û xelas. Teyib. Ana dibêje cizye. Cizye kî cizye dide? Kî cizye dide? Ez zekat didim. Misliman heger heger Misliman heşt nefer bin. Nefer li maleke. Her heşt lazim bidin. Keç, mêr, jin, pîr, kal. Her heşt lazim bidin. Li cem wan, li cem merî ne musliman î cizye bide, kî dide? Yek tene dide, ew mêrî bi can bi xort. Pîr nade, kal nade, biçûk nade, jin nade, abidî kahinî wan nadin û î wana ji me kêmtir e. Ê wala cewana baştir î cem e keko. Ez cem min ez cem min ferz e ez lazim bidim. Î nikare cewana nadin. Hukmê wan a ji hukmê wan yanî her ger muqarene bikî cewana cem min sefiktir e. Û muqabilî wê çi ye? Merî Misliman parastinî wan dikin. Allah el müstean. Tayyip em dest pê kin Bismillah. Na ez nadim. Ew rêz birayê hêja û birêz. Ser çava. Birayê hêja bi rastî gotinê te di cihê xwe de ne. Yanî hindê pirsalên me hene ez te bikim tê bikarî bersiva birayê xwe bidî. Müslümanî tu? Ez Kurd im. Na na ez zan tu Kurdî ma tu Sînî bi ziman yanî ez zan tu Kurdî. Olî te çi ye? Berî her tiştî ez Kurd û Kurdistanî me. Kako reca dikim me. Wele nebijim şiya xelkê. Ana ez bi çi zimanî diştexil me? Tu Kurd î? Xelas. Diyar ez bêjim ez Kurd im. Ê le îca hinde tişt hene hinde kes hene bi La zimanê ilahe min te illallah. Kekî guhdar bike. Kes hene zimanê min te diaxive dibê ez Êzîdî me. Kes hey zimanê min te diaxive dibê ez Misilman im. Ne Kurd im. Bêje Ez bêje Kurd im. Bêje Ez ez Kurd im. Kurdek ez Kurdekî Misliman im, ez Kurdekî Ezîdî me, ez Kurdekî Ermenî me, Ez ez Kurdek ez însanekî Kurd im dîn ji min re ne girîng e, welatê min girîng e. Kurdistan ji min re girîng e, Kurdbûn Ya min re axir girîng e. Kurdistan çi rengî keçêkî ye bê bawerî. Kurdistanekî em ê çê bikin biratî tev bijîn Kurd hemû ne Ya xelkê axî min din. negotiye biratî, kê kê gotiye biratî na? Bilo bilo were ne axî. Kî be bilo were welat bilo were. Mafê me tune em kesî bikujin yanî em ê rêz û hurmetê her kesî re bigirin. Te fehm kir? Hindi pirsê me hene barê dînî de ez ê te pirsar bikim. Eger Tu ne te tu karî tu ne Mislimanî çi dixwazî ji dînî Ez Mislimanî? Kurd im, min bi wî dînî re jiyan kirî, bav û kalê min pê re jiyan kirî. Ez dixwazim te pirs bikim tu min qanê bikî, ez warim ser dînê te. Tayib bawerî te çi ye? Baweriyê min tenê bi Kurd û Kurdistanê ye. Eger La ki ilahe illallah wallahi te ke kezebî min reş kiriye. Carî Kekê axir min, bawerî kekê te min. çi ye? Darî Birayê carî min. carî dawî Ez çi ye bawerî te? însanekî bêbawer im, ez Kurd im. La ilahe illallah ya axî ma min got tu Sînî yan tu Efrîqî ka ku ez zanim tu Kurdî navî te Şêx ez nizam Şêx navî te Hemî diyar ne diyar e. Navê Şêx min Nîrî. Şêx Nîrî ye, ez Tayib. serokê eşîra Şêx Bizina me li menteqa li bajarê Ormiyê li Rojhilatê Kurdistanê. Tayib. Tu ji ku derebî bibe ser çava. Dam tu mîvanî ev carî min dawî eqîdê te çi ye? Baweriya me bi tu tiştî nayê, tenê bi Xwedayê Kurdî tê. La ilahe illallah xelas bi xêr hatî. Min Ê niqaş çima tara çi. bersiva min Ya bide ez ê xelas. pirsa te bikim. Tu Niqaş wekî sara Kurdikî ez te re diaxivim ne Ereb. Niqaş ya axî niqaş zehmet. Çima zehmet e? Vallahi tu nikarî. Ez pirsa te bikim birê min tu ji min bike. Ev bersiva te min da. Lê tu ya Xêr hatî. Ma tim bilîzin vedere. Em se car pir dikin çi ye? Em Kurd û Kurd kaka ez zanim tu Kurdî. Yani meqûl e yek Sînî were û zimanî Kurdî biaxive meselen. Ez zanim tu Kurdî. Xelas. Allah müstean. Ya axî wallah lazim tiştî mentiq bêjin lo. Gelê cemaet Brahîm Ebû Brahîm alîkarî dixwaze. Kurde ji Kurdî me ye reca dikim alîkarî wî bikin ji wî re hediye bişîn ne ji min re. Hele Mîr Mihemed Rawendez. Wa xebera dibêje eva. Wallahî nav wî ne xerîb e bes ne bîriya min e. Îfne lo ev rastî şert şertî min eger yek derkeve mîvan lazim ne cahil be. Merî cahil wî daxînin. Ê baş e şêx kî xeber dibêje ser min dibêje yanê? Kako min hîn dengê te guhdar nekiriye. Ha belê belê bibûrîne ez min wil şaş fêm kir. Neşîne Belê şêx şêx tişta ji min re neşîne ji wî re bişîne. Baş e. Ana kurdiyetî derkeve. Ali birayê xwe kurd bikin. Alikariya wî bikin. Ev e kurdiyet. Ev e. Ne li ser TikTok bêjî Kurd û Kurdistan û welat bin çadira dane û xelk bin bin çadira dane li welat de. Kurd, Kurdistan. Her xizmetê Kurda bikin. Herin wa cara ez ê bêjime okey. Wala kako dilê me ne ser hev e lo. Yani wala lazim ez nano WhatsApp ji we re vekim. Ya û ziyatirî sim malbatî Kurd in lo li li bin çadiran e. Ziyatir. Kan ev xelkanan kanî ne. Ebû Mihemed Efrînî ew gurçik wî mişkile heye yek deqa mêvan. Gurçik wî mişkile heye. Ev bûye feqîr û bûye ziyatirî yek sal e wî. Dere li bes li bes li besege heta besege ji bo para komê hev bike ji bo gurçikî xwe bigewrîne. Di biraya wî mirin rehmê Xwedê li ser wan be û di bira xwe şin naka. Yani maqûl e miletî Kurd nikare her yekî yek pawend, yek euro, yek dolar bidin û xizmetê wî birayî bikin. Ebû Brahîm ne Ebû Mihemed Efrînî maqûl e hûn nikarin. Rovî tişte nebêje. Azam dikin. Rovî. Fa xeber hate min Ebû Mihemed Efrînî derdiket li cem xelkê pere kom dikir. Xeber mewsûq e. Çima hûn perî wî dixwin? Feqîr û kesek wî tune eslin ku gurçikê xwe bigewrîne. Perî wî çima hûn dixwin? Muhadese cem min in. Hemî tişt cem min e. Ev vîdeo ez ê daxî me. Her kes, binêre her kes, Perî Mihemed, Perî Ebû Mihemed Efrînî xwarî muhadeseyan screenshot cem min e û nav cem min in û navê şexsa jî cem min e. Hemî belgeh li cem min in. Perî wî vegerîne wî, alîkariyê wî bikin ya Wellah el-Ezîm ez ê nav we daxî me û gelek ji we meşhûr in. Ez ê nav we daxî me li ser hîsab. Gelek hene camêra alîkariyê wî kirin û gelek herin perî wî xwarin. Çimkî feqîr e kes nikare dengê wî bilind bike yanî. Eyb e lo, Wellah el-Ezîm şerm e. Bi Xuda şerm e. Heger dilê me li ne ser dilî milet be, dilî kê ser te be ha? Ne bes e kes li te teva nanêre ya. Tu jî dijî miletî xwe yî. Gava ez dibêjim bibin kurd wila ya. Ev e kurdiyetî ya. Wila dikarî bibî kurd. Ne bi gotina. Gotin naxwazim, kirin em dixwazin. Allah el mistean. Kerem ke rûvî heger gotinê te heye. Selam aleykum. Ve aleykum Wallahi selam. şêx tu gotinê min tinem bergiya wek rum hatibû silavek li te kêm. Wallahi ez bi dîtina te kêfxweş bim spasiya te bikim ser vî emelê xêrê û ser şîretê te û silav û rêj te û camêra re. Em ê biştexilên roja bimênê xwe jî guhdarî we me şêx. Bi Bimîne xêr lo be. hadi. Temam. Teyib. Keçî şira keçî keçî İsrail binêre. Te xwe kirî kûçike we naya. Tu min tu navê xwe çima navê xwe nakî keçî Kurdistan. Çimkî xayînî te. Binêre ez Kurd im la ew Kurd in. Xêratî bêtirs. Xêra Xwedê li we be. Selam aleykum ji we hemiya re hûn çawa in milet çawa hûn baş in? Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ser çawa? Kerem ke Xêra devam. Teyib. Xêra Xwedê li we hemiya. Mîvan mîvan kerem ke Sîmok Simko Simko kerem ke. Ev çi nav e law Simko? Ev Simko Şikagî ye eger tu Kurdistanî be kesek Simko nas nakî tune baş e ew ne pirsgirêk e. Teyib. Aha. Şêx te te behsa Kurdistanê dikir te got tê çawa Kurdistanê avakî bê bawerî baş e te maş dewletê herî pêşketî cîhanê de bê bawerî wek Sîn û Kurye Go te çi bawerî te pirsgirêk çi ye? Baweriya Lazim min nîne. şertê Nîne min nîne. şertê min şert lazim xuya bikî çi eqîdî te ye. Tune bawerî nîne. Mulhidî Belê. bêtirs bêje. Teyib, Belê. Teyib, Simko Şikakî kesekî Silman bû û ser mezhebê Şafiî bû. Çawa te sûretî wî rakirî û te navê kurî efwan te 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 navê wî re hildayî û tu Ewa dibêje ez insanekî bêbawerî me. baş e ew ne Kurd e ser her du çav e. Mulhid be, Misliman be, be- Ê çi işkaliya te çi Xalidî işkaliya be. te bi İslamê re heye dêmek. Tu jî İşgaliyet kayek İslamê tu re jî tune kayek ez ne mecbûr im İslam bim te zanî. Em ne na em mecbûr naxwe em naxwaz tu mecbûr be İslam bes em dixwazin êrîşî İslamê nekin û nekin sukra İslamê ev feşelê ê ê siyasetmedara. Niha min te diyê min êrîş İslamê kiriye ez der. Şêx Na got kerem çawa kerem ki bes bes noqta yekê me ji te re da di xuyankirin wext dema te got êm ji min re meselen ez ez bêbawerî me kerem ki. Belê te çil gel min di ber çi aciz bû dengê te wilo wana baş e. Na na Şêx ne aciz nebû lo ava bilakis bê tirs gelkî Camê bên fereye aciz destî nebû lê te bilakis. jê fêm nekir. Îro mesela ez kêfa min ji Ebû Xettab re tê, çima kêfa min jê re tê ino min tiştin baş dît lazim e ez xwe wekî Ebû Xettab bikim. Dibêje te kêfa te ji Simko re tê te navî wî rakiriye wekî şexsê wî be Simko însanekî musliman e yek dostê ye. Meqseda xwe ev e. De kerem ke birayê Simko biştexile. Em guhdarî te ne. Belê belê ne min navê Simko rakirî yanî ez jî wek Simko me yan ez ji Simko hez dikim ji ber ku Kurd bî ne ji ber ku Misliman bî vê ji te re pêşkêş bikim yanî ke gemisilman ba û kur ba û tişt bo kurdîtî nekiribe min ji wî jî hez nedikir min navê wî jî re nedikir. Ebû te Lê bêje min Simkoyê ne ji te hiş sebir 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 atayê sebir te sebir. nedikir bira. Rovî Ez min ez ne ez ji Ava qet nakim ava bes bêj ava te galî. Simko Rovî Rovî de Simko cewabê Kerem. te dawiyê bidim şêx bes Simko cewabê dawiyê. Simko. Min navê wî rakirî şêx. Simko ava nefso Mihemed Kurê Axa vey li bawer dikim Rojhilatê Kurdistan bû ne 1920 ya 20 20 22 bû. Mihemed Axa. Belê belê. Belê. Em navî ra dikin ji ber qewmiyeta wî ne ji ber ewlê wî tamam ev e pirsê min ey dawiyê. Baş e şêx Ka binin ka ka binin ka çi pirs kiye bismillah. Baş e şêx ê yekê te gotî tê çawa Kurdistanê bê bawerî çê bike yanî tê çawa Kurdistanê bê bawerî çê bike. Baş e Sîn bê Eger bawer eger bawer tune be çawa ki çê be. Baş e Sîn bawer tune Koriya bawer tune çi pirsgirêk heye yanî? Bawer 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 ana bawerî Akî ez zanim nanî Sîn kek ji got Sîn bê bawer e. Bare bare bawerî wan hebû. Naka bê bawer e. Sîn, Yaban, Ewropa hemî temam. Bila em bijin hemî bê bawer in. Tu dikarî ji min re temaşe bikî ji ser çi qanûnî dimeşin? Ya ku Sîn niha bê te bi xwe got Sîn niha bê bawer. Bise bise şêx. Tu dixwazî wilo wekî Sîn? Dixwazî wekî Sîn? Memnû e. Sîn Li Sîn de memnû e bes zarokekê te newînî. Tu hez dikî wilo? Çawa? Sîn de memnû e yek du zaroka wîne. Ya ku Sîn de baş ez wilo hez dikim dê te çi li gel min şêx? Tu hez dikî ez hez nakim. Ê baş e te hez nakî te baş e min behsa zaroka te nekirî behsa olî min ji te kirî. Çimkî min re Baş e bêje Koriya te çima got Sîn bêje Koriya na na Koriya Koriya ne Sîn. Axî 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 Sîn. Baş e Yaban Yaban. Ya axî ya axî Sîn ne Misliman e. Kurd Misliman e. Min got erê, te got na Kurd Misliman e. Ez Kurd im ez Misliman im. Şêx te çi li gel min e? Tu ber çi dibî Kurd dige hemû Misliman. Min got erê, na wala Kurd ke ava heftê wê hefte. Gelê cemaet heftê hefte belkî belkî 20 yek na Misliman be. Ziyatirî wan Misliman e. Lê baş e wextê tu bêjî Kurd ne Misliman te wê bîstina jî dike Misliman yanê wextê tu dibî Kurd Misliman. Kako min negot na Misliman, min got Kurd Misliman in. Belê belê Misliman Misliman biborîn. Wextê ku tu dibê Kurd Misliman in te ew Kurdê ne Misliman jî dike Misliman. Ber çi? Na min negot, min got ziyadtir, min negot hemû. Baş e şêx, pirsyara min didî ev ez tê gihiştimê te ber pirsa min te pirsyara min neda ji ber sînê Axî te axî heta ji me ana binire ana Kurdistan Kurdistan welat welat bê bawerî çê nabe bi rastî ez bêjim me. Keko keko Bawerî binire bawerî bawerî du tişt hene. Yek bawerî î îlahî ye ew bawerî te bi te temkîn il yeqîn. Yanî lazim ew tişta çêbe. Heger ana çi dihêle ez van tim bihêzet bim, wellahî îmanî min, bawerî min. Şêx dewlet herî pêşketî di dinyarê de bê bawerî ye. Sîn û Koriya û Yaban. Şêx Erê erê delîl delîl delîlî we tişte Koriya Cenûbî û Koriya Şemelî ye heta naka şerê hev dikine. Delîlî we tişte heta naka Sîn du milyon Misliman kirî zindana. Erê erê. Û xincî wê bavê Xetab dibêje sîn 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 sîn. Teyib hukma Mao Tse Tung ê sîn li hedîse çê kirî çiqa însan kuşt? Baş yaban 80 yaban milyon însan kuşt tu çima behsa wan nakî? Na behs nake çimkî çimkî tiştek heye dijî wî ye çawa ew 80 milyon Ew jî bê û bawer bû. Kurdistanê çêke û 800 milyon însan bikuje pirsgirêk ge min nîne. Erê erê xelk çimkî çimkî xelk cem te ne tiştek e. Heme çî cem te ne Misliman be ne? Na, ne hemîşî. Hemîşî cem Kurd bê, Misliman bê, Yahûdî bê, çi dibê bila bê, hemîşî Kurd bê. Te zanî? Heta eger xayin be? Na. Ez dibim kî Kurdek welatperwer bê lê hema çi bê ser xem nîne. Delîl min navê Sîmka ra kirî, min delîl Pirsekê ji te bikim. Şala Xwedê te hidayet bike tu bibî wekî wî. Tu ji min şaş fêm nekî gunhayekî werê navî Simko bi ne ev Simko yekî dî bê lê şed xilfî bê lo. Tê navê wî rakî, tê ji xwe re iftîxar bikî yani leno Na na Kurd e. ez navê wî ji ber olê wî ji ber ku ew karê ji ber Kurda ve kiriye ez navê wî ji ber wilo radikim te zanî ne ji ber ku ew Ê misilman e yan ne Kurdê te misilman e. not ji sedî misilman e. Ya ku min pirsgirê li gel min tune ye şalê ser sedî misilman bin te zanî min pirsgirê gel min tune ye. Pirs ke pirs ke bêje. Kerem Ez ne ez ne li dijî wê mirovî. Not sedî, sed ji sedî, 150 sedî ez ne li dijî wan im. Û tu jî naxwazî bibî Misliman? Na. Dixwazî wilo bimirî? Na ez ez însanekî behsî me behsî kurdî ha ne behsî erebî behsî kurdî yanî tu behsî zanî. Eûzü billah. Ya recel eûzü billah. Çê behsiya nav me de Xwedê tu zindîqî. Ez behsiyê kurda me behsiyê kurda ji min fêm bike. Ez ne Ne kurdan û ne kûçikan e. Ez fikrê behsiyê kurda ra dikim. Cem me xêncî kurd çênabe jiyanê bike te zanî? Ev şaşe ev fikra qisir me efû bike. Dakeve me bawer nekir ji behsî Saddam em xelas bin Kurd azad be me bawer nekir em behsî î Elewî em xelas bin tu ji min re derketî kako. Behsiya çiqa ji birê wî kuştin birê wî Kurd heger hatî behsê Kurdliqê dike behsiya çiqa Kurd kuştin heger li Sûriyê bê lê li ewê bê li Iraqê bê. Berî du roja yekî hatibû digot ez naziyê Kurd im. Ev jî hatiye dibêje ez behsiyê Kurd im. Ya ev çi zibal e? Çima nabim rastî Kurd lo çima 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 fikrê teterruf dikin axe. Çima? Lê Çima divê ew fikr çi Birayê bêtir? Ebu Xetab divê işkaliyekê ew ew ketin işkaliyekê te dî dibêjin û Mihemed Qazî pêşî te e, tev partiya a Be's bû ev jî tiştekî yanî menfî ye. E, Dilê wî tune û esasen Qazî Mihemed yanî yanî ev tiştana tiştekî ne rast e te fêm kir. Fe ew belkî ketî bala wê nû Qazî Mihemed ya rehma Xwedê lê be nû Be'siyek bû ew jî ser ew fikrê dimeşe. Xaski wekî Qadî Mihemed bûna. Xaski ser rê ser rê. Wek navê Qazî Ew Mihemed Qadî Mihemed bêtirs Qadî Mihemed deh deh wesiye wî heye ne wila? Belê. Ew wesiye yanî omijgarî yanî şîret bi kurdî. Belê. Xasku wellahî xasku û ew deh omijgariya Qadî Mihemed bixwînin. Bes. Piştî we werin li cem min. Belê Bes. wala ra. Ka binêrin ez li ser rêyê Qadî Mihemed im lewin. Binêr wesiya pê. Suretê Qadî Mihemed dikin ser profîlê xwe û tên xebar ji min re dibêjin. Kerem ke mîvan. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekat. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Belê fermo. Slavê Xwedê ser we bit. Tu çawanî bira tu bi silamet înşallah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Çawa yî tu? Bijî ez çavê te maçî dikim elhamdülillah ser Xwedê serê min. seraj be. Kerem ke. Siheta te xweş bira Xwedê xêra te binivîsit. Gele lawa. Amin. Amin ve iyyakum. Tu xelkî me yî Bakurî? Ez xelkê Zaxo me. Hmm, ser sera ser çava. Serê te her sax bite. Ecmaîn birayê. Ser çava ser çava. Çi bû mevzuê we? Xalo bira. Na na çû xelas bû mevzu. Me berê ana me behs dikir. Me digot ew milhidî Kurd çi ji bûna Kurda kirine û bes zimanê xwe dirêj dikin ser Kurda. Me got ka pêşiya me kin dîrokî, tarîxî. Ka miley Kurda çi, çi ji bûna Kurda kiriye û wa milhida çi kiriye. Wala em pêşiya hev xînin. Muqarene bikin. Aferin. Werin Em em bikin. Pêşiya hev xînin. aferin. Em binêrin kî piştî welat digire. Mislimanî Kurd heta heta naka heta naka binêrin. Ez bi rastî fikrî min fikrî partiya ne bes heta gelek ji wana Misliman in. Gelek ji wan û ziyatirî wan Misliman in kako. Piştî welat digirin, piştî ziman digirin. Haşa ve lillah. Ew milhida rûniştine ser TikTok Aferin. û wila gotine û Mihemed wila kiriye û Allah wila kiriye û te çi kiriye te? Te çi kiriye te? Ka ji me re bêje. Allahê me axek dayê me ye, erdek, zimanek dayê me. Te tu pişiya min ke te çi kiriye? Mulhid ji nitfe gatiye, nitfe. Xwe dibînî tu, tekebur dikî ser xaliqî xwe. Te tiştek nekiriye. Ne ji bo Xwedê û ne ji bo xelkê. Yanî tên dibêjin, dibêjin walla hûn heta rojê îro hûn Sehîh Buxarî hûn dixwînin, Quran hûn dixwînin. Û xelk derkete li ser hîve. Tu ne Quran te xwîna û tu ne Sehîh Buxarî xwîna û tu ne derketî ser hîve. Te tiştek nekir. Wallahi kako. Ne ji bo Kurdan û ne ji bo Kurdistan. Dest xweş. Ez nizanim ew diya van çi ye, evan çi mereme kib mulhida, evan mulhidoka, mulhid û mulhid. Yani Mulhiz, çi kanka mulhiz in, mulhiz. Em mulhid, em mulhid. Xwedê Teala pişta mulhida bişkênite. Xwedê Xuda Teala wak, Xuda wekî bi Ereb dijin Allah yexfîhum. Xwedê Teala Rebbil Alemîn îzzetê dayê dînê Îslamê, ne bi mulhida û ne bi şerangêza bi çi kesê naşketî Îslam. Hundî wê vetirê çitin tu dibînî Îslam berfireh dibit. Ha ve ye mişkîla mulhida li pişt TikToka, Facebooka yanî çi destê wan de nîne te zaniya. Xwedê Kako Teala mulhid îzzetê çi dayê nîne dînê kako. Îslamê û Quranê çi kes Mulhid, neşê ew mulhid, mulhid heta heta mulhid naka heq bibîne naxwaze. Yani bere min digot çima Xweda xelkî kafir hîdayet neke. Bes gava ew kesî kafir naxwaze naxwaze Xweda wî îcbar nake kako. Yani Allah subhanahu ve teala dibêje enulzimikumuha ve entum leha karihun. Yani em we îcbar bikin li ser îman û hûn hez ji îman nakin Xweda wilo nake kako. Vedigere ebd. Ebd dixwaze Xweda jê re êsan dike, sehl dike. Rê pêşiya te dike. Te kufr xwest Xweda te ji bar nake. Ev delîl e. Sibe tu bimrî, tu emelê xwe terî li gel Xweda ye, tu bêjî o Rabbî peşîman, peşîman nema. Aferin. Tiştek nikarî bikî. Yani ew mulhida. Xwedê wan îcbar nake ser îman. Yanî îro dibêjin çima Xwedê min hîdayet nake. Ê tu naxwazî eger tu bixwazî baştirî tu herî şubheta bigerî, baştirî tu herî şehweta bigerî, her bersivî wa şubheta wa şehweta bigere. Dilê xwe xweş bike. Ê dilê Ev wan delîla insan azad e li vê dinyayê Xwedê me azad anî vê dinyayê em ne mecbûr in. Ê Em bira azad in. însanê mulhid Mirtahid nivitin pisyar e pisyar e ka heger mulhideke di haşa di vêrê de hebitin ka bila cewabê biditin wextê nivitin te dît wextê xew kir em bêjin çû raza mirtahid dilê wî. Ez bawer nakim çimkî tim difekire. Ka bila Yanî. tê de bid mulhidek cewabê biditin ka bila reqemekê binvêsitin. Mulhid 5-6 nû'î wan hene. Yek muanide, yek wendaya, yek muqellide yanî azar dike. Gelek spas Alan, gelek spas Alan. Alan şîreke bavêje. Ev çîna gul. Teyib. Em neşin bo te çirêkin mişkîle TikTokê me Qur'an hat girtiye zanî em nikarin bo te bo çi kesê ew dî bikin halê hazir qusîra me efû kin. خمت طبعا ان شاء الله تعالى مشكلتنا ان شاء الله ام تستاهل الف اسد سپاس سپاس بله ام دست بيك میوان ام قبول بك ان شاء الله gelek سپاس آرام سر هبونی تا و هاتنی تا Çavê min î îmanetê Xwedê Dest bi razî xala we çi şol xizmet nebîn destê te xweş bitin Xwedê Teala emrek salih bide te. Amin. Xwedê Teala tewfîqa te bide Xwedê Teala hêz û şiyanê bide te. Xwedê me Amin. Xwedê Teala Kurdistanê ser bêxit û dînê Îslamê izzetê bide te ser bêxit û û Rebbil Alemîn Benî Îsraîlê jî bişkênit û Xezayê ser bêxitin. Amîn ya Ya Rab. Erhemer Rahimîn. Xwedê wan azad bike hewşî ya Rab. Ya Rab Xwedê Amîn wan azad amîn. bike û Mazlûmê destî dinya wa wa hemê şerba mazlûmê bişkîne. dinya Xwedê Teala şîfayeke acil bo hemî Amin. însaniyetê rê kir Xwedê ya Xwedê Erhemer xelkî Rahimîn. xelkî Xezze azad bike. Xwedê xelkî Xezze azad bike ya Rab. Amin Amîn. ya Rab Alamin. Û Rebbil Alemîn vê Wallahi fitnê wallahi biqemirînit birayê min. Anladım çawa xelk piştî yani İsrail digire û dibîne çawa zarok û jin têne kuştin. He, haşa Wallahi lillah. العظيم والله العظيم Û حتى Rabbî اگر نه مسلمان بن حتى اگر نه مسلمان بن يا اخي والله انسان كاكو دلي مرودي الشيء الله برا المستعان سلام عليكم دنيا حاشا ولي آخر زمانت ما بفن نفت والله دنيا كبيش وهيج يعني حاشا حزيروا إنسانك صاح إنسانك نتشي دقاق يبي دقاق تشي ارام ارام ava دقاق ya şiyar dibêje em Kurdistan dixwazin îşî me Filistîn çi heye tu çima wilo nabêjî tu gava derî piştî Dirziye û Elewiye digrî devî xwe bigire derewa Mekke. يعني تشد بيجتن نحن خلاص بدأنا na na كردستان berde خلاص bersiv min day min bersiv day çimkî ez hez nakim merî munafiq ya tu yek rast gotin bî ya devî xwe bigire nebêje. حاشا أو جي ملحدة حاشا أم بو كردستان Pêxemberê me silavê Xwedê ser bit gel heş qamiyeta xwe dikir, hecê dikir. Însanekî em Kurd in, Kurdperwer in înşaellah em şoreşger in li zaxwe em merûf in. Me şehîd hene hemî bes İslam dînê me me bivêt nevê ser Ya ku erê İslam wallah ya ekber yani mulhidî. ku da em çi bikin tamam ana mesela Em li Ewropa ne jî axivina xwe bi şeke neşkêne li ser difna ekber mulhidî em Bisilman e heta min çin qebirî jî em Bisilman em fexr û şanaziyê ji bi dînê Mihemed Pêxemberî dikin silavê Xwedê ser bit İslama xwe. Selam. طبعا ودلي ما بحمي اوفا تظن يا عرب بتن يا اخي والله بنرى يعني ابا بس نافا دلي ما بو كردا سوجت شوانا سوجت دلي ما جرجي ما والله تسوجت والله والله ارام من وكي آه. كردا دل باك من ندي از ناكا از تماشا دكم كرد مثلا تشد كنا اجم جبونه ولا ولاتي من نما فير نبون بقى من فير هنا نابن فير نابن براستي بس خير ان شاء الله ناخم تيجا مسألة سياسته نعم بس از او چند پیوا ددم و بس بخير آتي آرام قالك سپاس میوان قبول بك ان شاء محمد الله بيجت آرام تو چمال اوروبا جي هاي لا مخلا برده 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 اخي كردا يا كاكو تبيني عوشي لالمانيا رو نشتيالو بيلا هر هر گندك زاروكك ملي هات چت بيجي خو هي خير ان شاء الله تعالى ام دست بيك میوان هون قبول مانتي بك خدي بن شباب من خير وخوشي سرسري بخيراتي رحمة دي بابا سرسرا سپاس بی بو وی بو وی وقتی تا دایمه دم باش قديش تراضي بك يا رب سرسرا امانت خدي ايه سلام سعيد كلامك السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مرحبا برای دلال چاوانون باشن انشالله مرحبا وسرساحبا وسرچوا مباشن چويت صابي صابي دلي من خودي پیغمبر شتا راضي بي از كي آمين تشتكي بيجم قناعتي من فايا ودراجي سؤالك منه نا گور يا قناعتي رب من يا يا رب تكل دي كورنك يا رب نا يوم نعيبه از انسان يلا كي بري بسم الله. Kerem Gişka ez însanekî Misliman im. Zanî gor qenaetê min ti carî dîn tamam ne girêdayî însana ye ne girêdayî qewmiyetan e. Ehsen Pirrekî ev miletî gotinê me gel va 10 salê derbas bûnî ha va 10 salê ku derbas bûnî pir însan heye ji nezanbûnê xwe tamam tişt ne şaş bû. Mesela mesela pir hene hevalê min jî belkî hene gor qenaetî wî dîn tamam dînî Mislimana demek Ereb e. Belkî dînî min jî wî qewîntir e. Binê binê ew îns ew Ereb dibe Tirk dibe ya belkî dînî min jî wî qewîntir e. Va dîniya yanî va Erê dîna wala. ne dînê wî ye. Te ji min fehm kir. Va dîna ne Aferin ê wî ye ku ez ku ez xwe xwe gorî wî miqarne bikim. Belkî ez jî qewîntir im. Nêzîkbûnê min û Xwedê belkî jî wî qewîntir e. Yanî va dîna ne ê wî ye ku ez bêm dixwazim û naxwazim. Eva mişkila ku mabênê min û wî de heye û tiştekî din heye. Tamam. Belê. Mişkilake min e siyasî heye, mişkilake min e qewmî heye. Ti carî îşê xwe bi dînê Xwedê Teala tune ye. Ehsen Te ji min aferin. nas kir. Belê belê na Qenaetê na min rast va e ye. wallahi wallahi rast e. Delîlî we tişte çend cara ez mesela em diçin li cem ereba em şîretî wan şîret yanî nesîhetî wan em dikin. Ne şert e erebe yanî wallahi kilîtî cenetê li dest wî de. Wala şaş e Na na wallahi. na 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 ti carî îşê xwe pê Yani tune. mumkin mumkin Kurdekê bibînî wekî te kerem kirî te gotî mumkin Kurdekê bibînî ê wala mumkin ji erebekê baştir be mumkin yekê reş bibînî erebî nizane û û niha ji ereba ya bes teqwa wî gelek bilind e. Kerem ke bêje Mamoste berdewam. ez tiştekî ez tiştekî dijî îdafe bikim ez birakî te çûçikim. Hema çê Keşke. xerab çê xerab ez însanê mezin re rûniştime însanê emir mezin însanê te ji min kirî şora min. Pir însan min bi xwe diye tamam. Xasku İnsanekî wala Misliman ya e xasku zanî xasku gî xasku gî hana bûne xasku hemû wek te bûne. Dilê me ro ana çavê min şîr. î. Binê Allah. pir însan heye ez vê re rûniştime mesela va şorê dikime 10 sal e berê. Emrî min 10 12 sal in tamam. Emrî wî wê çaxê 60 70 sal e. Kilmek yazî xwe tune, kilmek xwendinî xwe tune tamam. Çend ayeta xwe wanî ezbere kirine belkî mêrik Fatihê tenê zanê û min dîne çi însan in, Xwedê çi sir dane wan e, Xwedê çi ew dayê wan e, çi îman dayê wan e. Yanî ez tiştî wanî dixwazim bêjim dîn qusûrên ez naxwazim yanî yaxlîş fehm bikim bê taîfiyê na. Ez dixwazim fikrê pêgînim. Pir însan heye niha tê telîq dike ji te re fikrê te fehm nake. Tu dibêjî va dîna dînê me giya ye. Va dîna ne ê Kurda ye tenê, ne ê Ereba tenê, ne ê Tirka ye, ne ê ecnebî ye. Va dîneke ne girêdayî ti qewmiyetan e. Her Ez bijî. însanekî ji qewmiyetê xwe hez dikim, ez ji te re bê ez hez nakim derew e. Ez însanekî ji Axir aslan qewmiyetê İslam xwe hez İslam dikim, ez zimanê xwe yani hez İslam dikim, ez nabe erdê gelo. xwe hez dikim. Ha ha. Ma Yani İslam İslam dibê. Binê Na binê binê. بالعكس اسلام اسلام دليل Ha ha. وقت گاوانی yani جمع صاحب الرومي هيا ناوی بویا خلکی Öyle. yani چما ناوی سر ناوی روم بو گست بو چو بس من قال جماعة حتى افا ابراهيم خلاص به پشتوی بافي مثلا بافي چیه ناوی دی ندیاره پشتوی ان شاء الله بالدور به شكرا وا تمام فدليل وقت امير بين الصحابي صحابي هر کس شوني هاتيه له وجابان جابان الكردي او شيء جو كرداتيه يعني بلاد الكرداتيه فنفي ناكا بس مشكلة شاوا فكري ملتي مع الاسف وانا عربشي فكري وانا هوا باشتري خلقن او شي شاشه وغلطه برداوم بك كاكو. Şta tişta min dixwastî ez bêjim vaya yanî ez tiştî dibêjim va dîna ne ê ti kesî ye yanî ne girêdayî ti qewmî ye yanî mesela pirrekî mislimanan ereb in ne dêmek e ez dînê xwe berdim ji bûyî wî. على Ez min فكره nas kir. برتري مسلمان نه عرب برتري مسلمان Ha عجم misal misal fikra milet bê wanî ye fikrî miletî me bê wanî ye ama ne wanî ye. Tamam pir misliman hene Bosnayê ez çûmêkî ye îna bike cokî tenê erûniştime pêş xwe tenê moy neyerî 10 15 camî ne. Di asîmê de. Te nas kir. Yani ne demek e va dîna girêdayî va însana tenê ye. Werqasa milyon Kurd heye, werqasa milyon qewmiyet hene. Ma va dîna girêdayî wan e ji bo wan meselan mişkilaka min wan re heye ji bo wan ez dînî xwe berdim ya ji bo wan ez milhid bim ya ji bo wan ez vî dînî xwe berdim. Gerek nake. Ama ez tiştekî tiştekî dixwazim ji te re bêjim. Ez ez bere cewabê xwe yî zanim bes ez biratî ez kê ji te pirs kim. Na ev tiştî yanî li cem me çê dibe ez te nakime siyasetê yaxlî ji fehm meke. Na na nakevmikî nakevmikî. Siyasetê nakevnikî. Ev tiştî anî nika niha li cem me çêdibe. Zanî? Ehzaban û filan û bêvan û deyne holêkî. Car cara însan, ez îro însanekî misliman im, ez carna xwe re wîn difikirim. Ev tiştî anî li me dibe. Heger eceb heva em ne guneh yanî. Mesela ne guneh ez însanekî bê ziman bim, ez însanekî zimanê xwe nizan bixwînim. Ne ji heqê kesek e. Berî tu werî min got Yani ne ji heqê kesek e. Her kî be bila bibe. Her kî be ha. İnşallah rêwî wila be û inşallah nîşta re bêje ez herî mestirî diktatorî me, herî mestirî ez demokratî me û azadî me. Her kî be were. Mavî min, ey zimanî min mavê min e ya recul. Yani ne meqûl e min gava dinî min got ez qebûl nakim kes were û zimanî min ji min bistîne ya min qedexe bike, memnû bike. Na wallah ne heqê kesek e. Kî be bila bibe ha. Min got rêwî wila be û inşallah nî demokratî herî mestir be. Kes ser min nelî ser verî skandine. Ziman li zimanê min e, ez qebûl nakim heqî min e şer'en û dinyayî û şer'î û kewnî ez bi rastî pê biaxivim heqî min e ser axî xeşî ez bimînim. Fam kir? Yani ne ji heq kesek rastî heqî min bistîne. Aslan Îslam qebûl nake kes heqî te bistîne. Ev meselê îro çê dibe ez dibînim fitneke mezin e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem got eger fitne çê bû fe'tezilul fitne. Fe'tezilul tilkel firaq. Fecbûna wela ez kurdiyetê xwe bi kesek girê nadim û ne îslamê xwe jî bi kesek girê didim. Ebeden. Çima? Heger ew kesa çû kurdiyetî min çû. Heger îslam jî ew kesa çû îslamê min jî ket. Na bira ez insaneke azad im bes. Belê inşallah teala bersiv gihîşte te. Ez sax bê ez pir te dirêj nakim saeta te xweş bê Xwedê quwetê te dê bîmnî xêr û xweşî inşallah. Ser serî min Xwedê ji te re zî be. Sax bê sax bê çavê min ê sax. Xêratî. La ilahe illallah wahdehu la şerîke. Welat sersera welat xêratî welat. وليش عم تعطي آية باللغة؟ چونکە ئايات بە زمانی عەرەبی داکەتیە عەقڵ تە کو دەرە لۆ تژی کەرەم کە باڤی چییە باڤتە؟ باڤێ باڤی شێرۆ. ڕۆژ باش شتا ڕاوش میوانێ تە گشت کرا. ڕۆژ باش سەر سەرا و سەر چاڤا بخێراتی. سەر چاوێ تە ساغن پرسەکە منە تان هەیە ئەز کشتە سوال کمە. بەلێ. ئەز ئینسانێک ئێزیدی مە کوردێک ئێزیدی مە. بخێراتی. خێرا خودێ li te be. Ez jî birêva kurdê kurdê me misliman im lê na. Çawa yanî? Yanî ez jî kurdek ji va kurdan im yoxsa na. Dînê min êzîdî ye Teyb, mesela. te êzîdî yî ne? Erê. Diayê sibe ji min re bêje. Siwaleke tenê ez te pirs dikim ez dikanî cewabê wê midî bes ez siwaleke tenê ji te Ez pirs gelek dikim. baş dikarim bidim. Ez naxwazim tu ji min pirs kî ez ji te pirs dikim. Na, Ez siwaleke min ji te benê heye bav însanekî şêro, şêrî. bav şêro, bav şêro. Ji te re bêjim. Bavê Xetîb Bav ji şêro. kerema te Kerema ji kerema te kerema bav ji şêro. ji kerema Eyb te bes wallahi. nexakê. Keko ez mezin im te re ha nenêre zanim. Na na ez jî mezin im ez ney çûçik im ji kerema te rismê min e çûk me nêre. Ez Na na siwaleke min na e wala. tenê ji te heye. Tu çima xwe dikî ciwan tu dam ne ciwanî. Na na şêx ke siwal ez te pirs dikim însanekî şêx ez te pirs dikim. Duayê sibe min re bêje ez lehcetî wan baş zanim. Şêx rehmet bavê te. Eyb e wallahi eyb e. Rehmet bavê te ez pirsekê ji te dikim. Babirê min persifê bide xilas ew bike cavê bide. Nikanî ji min re bî eyb e kil min te eyb e. Eyb e çimkî te duayê duayê sibe ji min re bêje. Ez ji te re duayê sibe berde ez her misliman pir misliman hê fatihê nizane ez min ji te pirs nakim. Çimka ku ez wallahi azîm ez zanim duayê sibe. Tayib ez tayib ez misliman im zirat ne ne mişkele ye. Na mişkile na Tayib ez pirsî te bidime binere. Tiştî yek bine bavî şêro ev delîl e tu insaneke tu bi dînî xwe olî xwe natî girêdayî ye. Şêx rehmet bavê te sualek ji te pirs kim ez bê Yeka bersiv bidim. Kurdek ji van Kurdan e ne Kurdan e. Kako ana ji van pirs ke ji te bijin ne Kurd in. Ma ez wan ji bar bikim. Tamam saeta te xweş tamam. Kako ez ez deqakê de ez herim ji wan pirs kim. Min xwe nekuştî xwe bikin Kurd ne Kurd birastî. Bes qebûl nakim wan arîşe Kurda bikin li bakî bisûsa vedikin û şev û ro arîşe me dikin. Me'an birastî gelek Kurda yanî şehîd ketin ji bo xatirî wana bes dîsa ne mişkile ye. Teyib na na pîşan min neke. Nîşanî min bike duayî sibe ji min re bixwîne. Na ketim veke. Kes ka kes te ketim nake. Duayî sibeyî ez yî dikî min re bixwîne. Şêx min tiştekî çetin ji te pirs nekir. Min got va Kurdana jî birayê me ne lê na bes min re erê ya na. Binêre çima sare ji me? Çimkî derew eyb e. Ez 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 tehedî dikim heger tu ji min re bêjî duayî sibê û herî yek, du, du, sê, çar, pênc, şeş, heft gotin in. Heft gotin in. Heft Şêx. peyv. Tu ne Mala Ezîdî Xetab. gelê cemaet binêrin. Ezîdî tune cem min bi rastî şerm nakin Ezîdî. Şêx ez van xîtabê wanî hez nakim. Gelê cemaet min siwalek çûçik ji te pirs kir. Ya ji Ya min re axî ya tu ne Ezîdî tu min çima re xwe dikî ji wan a? Te qebûl nakin keko. deqakê deqakê şêx Ne ji bavî te kerema Ezîdî ye û ne ji dayikî te ke Ezîdî ye heta tu bibî Ezîdî. Te nabî ji Ezîdî ke hekir. ji Bavo kerema te qurban qurban qurban. Ezîdî wekî Yahûdî ne. Lazim bavî te û ciya te Yahûdî bin heta tu bibî Yahûdî û Yezîdî jî wila ne. Bavî te û ciya te lazim Ezîdî bin heta tu bibî Ezîdî. Ev oletî cemaet e ez arîşe wan nakime. Tu Teyib şêx nikarî bibî Ezîdî heger bavî te û dê te ne Ezîdî ne. Mişkelê te bavê xetab tu mecalê nadî Hîsên tu xwe tenê zane dikî Xeyo tu ez ke Hîsên ez ke muqabîlê xwe jî nezan dikî. Gelê cem ez ke his kime ha. Duayê sibeyê Ezîdî ji min re bêje. La rehmet bavê te min siwal ji te pirs kir negot tu ji min pirs dikiye tiştan çepê megre min rastî ji te pirs kir min got heger va Êzîdiyana birayê me ne ne birayê me ne min siwal ji te pirs dikime ya bê erê ya bê na. Allah subhanahu wa ta'ala binê ez zanim binê re vecar ez ke te giran bikime tu insaneke derewçînî di derewa dikiye ez gelek hurm û wallah azîm ez gelek rêz û hurmet hemî zanim vedere ez hemî kesî rê digirim bes merî derewa ez hurmet jê re nagirim Tu insaneke ne Ezîdî. Bêje Ezîdî min ê heger tu rast Ezîdî ji min re bêje duayî sibe. Meqûl e kesek Misliman nizane bêje Elhemdulillahî Rabbil Alemin. Min ji te re got tu derewan dikî min tiştekî pîs ji te re got. Kako tu derewa dikî ya. Qisirê min efû bike. Tu ne Ezîdî yî. Ezîdî ez lehcetî wan zanim. Tayib tayib ez ne ez ne Êzîdî me ne Ezîdî me zira tu ne. Xelas bêje bêje ez Kurdeke Misliman im ez pirs dikim li ser Ezîdî biraya me ne bêje. Ez ne ez ney Misliman im ney Misliman im ez ney ney Êzîdî me ney Misliman im ez te pirs dikim me însanekî cahil e bînê ku win dibên bînê ku win dibên Misliman însanekî cahil im ez te pirs dikim Tayib xelas ana ana te xiyam kirin. Birayê me ne lê ne birayê me ne. Ana te xiyam kirin. Gelî cemaet Allah subhanahu ve teala dibêje innemel mu'minûne ixwa. Îro vedere Bawerî yanî biratiyî bawerî bi hev re tî girêdayî ye. Biratiyî bawerî ne yeke zalim û te'dar û mafxar û were xûnî min helal bike birayê min e, na. Merî bi rastî muwehîd, mislimanî dirist ew kesa birayê îman e. Em însanî merovetî hemî kes ji Adem e bi rastî. Em bawerî efwan biratiyî bawerî ha el-ixwet el-îman. Ne şuûb, îman. Mila Biratî, Wagî bawerî, fikrê şêx çi ye? Min siwalekî çûçik jê pirs kir û bavê xetê siwala min cewab Axî nekir. tu xiya dikî ji Kobanî û ez van û min te min te re Bavê negot kir min derew jî Bavî nexweş e careke din. bavî şêro bavî şêro heger heger tu derewa Careke din nakiye her kesî re jî ya mebê xî tu deqa derewan deqa dikî min ê nexweş nereve e. ha Tevî nereve te nesekî eybe min ha. nereve nereve nere Heger Re tu neî bes derewa bir maskê nakiye kure birin me. Heger tu derewa nakiye çavîn bişkîne û bêje xelke duayî sibehî ezîdkî û bêje ew Ya xebat ez te re ma tu kurmancî nizane ez te re kurmancî dibê me ez dibê ez ne êzîdî me bes ez dibê êzîdî birayê me ne Hayır. ne birayê me ne. Îzan gelê cemaet vedere xuya kir gotinî wî î î yek ne rast e. Qusûrim gelek efû bike. Baxe ez çi ji te pirs dikim tu çi ji min Ma na çi teawilê dibêjî? hatî teawilê hatî te derew kir birê min. Qusûrê min efû ke yan te Ah, got ez derew êzîdî kir. me. Ah, Tewla. Niha ji dibêje em Müslüman im. Tayib tayib sual ez ez ne êzîdî me ez dîsa ji te re dibim min derew kir zira tu Aha bêje min derew kir xelas. Xelas Ez xelas. dibim êzîdî birayê me ne ne birayê me ne. Na ne birayê me. Ah saet xweş gelek spas. Tamam, xêr hatî. Her binêre. Her pirs kin ji Ezîdî ya bêj kî Kurdî Musliman a birayê min e. Li ol da na gelê cemaet em e li gel li insaniyet mişkile tune bir û standin û tîcara mişkilê me tune keko. Em e keko bawerî wan bi olê me neye çi ez ki derewa bikime. Yan tu dixwazî ez wan îcbar bikim na wella. A tu hatî vedere malesef te derew jî dikir. Nebijin min bêbextî kir wî bi xwe got. Yek deqa Mûse bi nav can xwe. Mûse eger dirêj nakî slava bide û mişkile tune. Eger dixwazî bimînî bimîne. Selam aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu serçava. Çawayî bre? Wala gelkî baş im. Çawayî tu? Wala ez kêfxweş im got her demê baş bê. Xweda ji te razî be ya Reb. Bes ez ê tiştekî kiçik tune bêjim ez yanî gelek ji fêm nakim ez ê derkevim. Yanî ew tişta de gotiye rastî jî gelek xortî êzîdî dîtin. Yanî em hesbên weke birê me yanî ka zimanê weke zimanê me. Lê bes min jî ji wan pirs kir min jî ji wan pirs kir min got yanî em vêzin yanî em birane ne bêjin na çima bêje tu Müslüman ya jî êzîdî me. Ê ma wextê ku ew. Wextê ku ew dibêjin em ne birane û ew 2 milyon in manê Êzîdî û em nîzka 50 60 milyonî em Kurdê Musulman in. Yani ez wextê em bêjin hûn biraya me ne ew 2 milyon tenê ne bêjin em ne biraya wan. Ê kama çima em ê bêjin hûn biraya me ne. Ji kî jî aliyê خلاص sebeb. والله قال سعادتك خوش جزاك الله خيرا وإياك جزاك يا الله خيرا قال لي جماعة أفا مثلا مثلا السلام أولى عليكم ورحمة الله. أولي ونوك أولي ما يراسته قال لك سباس برا موسى. مشكلة إنك زلام وتشتا لازم به وهر بيجي بابي خطاب وإن شاء الله خذ تعالى تسر بيري بيل هر بيجي قال خداش مسلمان. تراضي به خداش السلام تراضي عليكم به ورحمة بارك الله الله فيك قال لك بخيراتي جوان كرمك جوان. باش شێخ ji bavê xebat ji te re û ji giyara pirseke min e çûk heye. روج باش أنا بابي خباتم نو بابي خطابم. Bavê xetab qusira af. بله نعم مش كاتني خداش تعافي. Derhê ez keş te re se çar nevî munazama bêjime ez ke bes reî te muxtasar bê zanib me pêr ez ke siwaleke ji te pirs kime. مسلماني. Erê ez Müslüman. منظمة شلو؟ يعني مثلا منظمة التعاون الإسلامي مثلا رابطة العالم الإسلامي اتحاد العالمي لعلماء المسلمين أزهر الشريف ايش رأيك تبوننا؟ بيفهم لكم ان شاء الله هر هرج هرج الشيخ برسكا علمي ويش علمي برتربه. لا تشاود من الناس العالم هذه قنجن نا قنجن. والله اخي انا باشبون حميد تشتعمل نكر تيروني مثلا دبستانه بقايبني سد بسد ولا تنا برفتي هاو بلكي باش من بلكي خلكي تدو باش من زين شو عم نكون ظلم شي بكون عم نكون التعميم عربي بيجن صفة الجهلاء يعني از نكون بعمم يعني ازهر قالك باش بوني ازهر هاي برفتي وقالك بيس بون شايا اما يعني تنكري بيجي وانا حطني مثلا لما آه لمدينة مثلا باش هيا وبيس هيا لما درسي وانا مثلا فنكر يرني كامل مكمل بيجي زين شوا فاجبونا ولا از ناكم فاتشاشم كي ازور مسؤول كدني شيخي ازور مسؤول كدني ترى الفا فاتشتنا بس يعني فا مفارق يعني طبيعي المادة مثلا مثلا منظمة تعاون إسلامي نا شخصك ضدنا يعني علماء اجتدهنا أو اجتدهنا ثم صار ثم صار مسألة كردا نشتغل لا دقيقة أز بس أو بك نسا مثلا مجازري أو مجازري روهانجا ميامارا إدانة كرن تمام بيانش در خستن إيه رابطة عالم إسلامي تزاني المكة السعودية تمام انتهاكات مسلمين ايه الهندية الصينية ده كان در خستن ودنيا خرابة كرن اتحاد العالمي لعلماء المسلمين تزاني نيفي مازنش تي ظاهرة تمام لا صرنا في كرداشي تشتغلين ابن باز قافا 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 مسألة شيخي بس مسألة صدام قافا مسألة صدام حسين صار تعداد صار كردي مسلمان كري ابن باز شوري ترى بس اكمل بكم شيخي بلي. تمام مرسلة قوي مرسلة اتحاد علماء المسلمين تزاني القطر تمام إيسا مسألة روهانجا إيسا أو كرن تمام على اساس قطر على اساس قطر الحكم الاسلامي ده. تمام ازهر دیسا روهانجا اصدار کرد و منظماتنا چرا فترة حلبچه تمام و انفالا دنگ نکرن نه ندد کرن و یک کرن دوا شور دبیجیه استنکار کرن ندد کرن گیا پشتی ده هزار پشتی صدام کتا خوره تمام. في دكتور كي ابو عمر بيجي ان شاء الله. بله بس قصدهم احيانا هم فيهم نكري يعني تشد خوازي بصراحه يعني هيرو هيرو وقتها منظمات هذه كبيره من اف حميم مسلمانه هيرو هجر اخطائي وان جي انا هنا من امنا بيجي معصوما هيرو حركس حركسي مسلمان خطاي ويجي وصوابي ويجي هي. هيرو هجر سر راستي بن امي بيجن والله صحته واخش ويسر راستي انا هجر سر غلطي بن امي بيجن والله ويسر غلطي انا رايا من بريمن ورايا تا ورايا خنجي ما ناب علماء ده تني بريمن. اف علماء عالم رد وان ده نه ازو تبا. بريمن ما شر شش منظمة مسلمان مليارة كتشتكن و شش منظمة إسلام مثل دكن إسلام السني تقريبا جي مثل دكن وشيوخ ومناصب. كاس إسلام نام أصلين خنجي قرآن وسنة. ها؟ خنجي قرآن وسنة مسلمان نام أصلين. قرآن وسنة. بري. تبيجي منظمة تشتغل إسلام قرآن وسنة. خنجي فيتشتي تشتكي دنا وانا ناس نينا وای مگوتی وای دمنی منظمات بري من اشترات بيجي مسلمان سس سيري منن سس جاوي منن. از نكارم هيرو از بيجي فلان هالي فلان هالي. اما ام كمسلمان دقيقة برا. هيرو ام كمسلمان ديني ما قال الله وقال الرسول. ما وانا جنابي قال الله قال بس مقاطع معك سؤالي من خشك بيبي ساسبي كنت تجاوب بدي اجي جوابي تا فايده ببینم. از بيجم وانا. Va ulema ana vayê munazamatê îslamî vayê emrî xwe sed sal hene temam êl Mekke heye êl Qeter heye êl derê heye va mecazê eqiliyat el muslimê li ê şemel şerq Asya dibû giya îdane kir çima ku tiştek li kurda dibe gî simûn bukmûn merselê Ne niha ne niha bavê Xettab Karago Ibn Baz Ibn Baz bavê Karago Ibn Baz rexne we tiştî kir. Ya ti ke Kurd î, ke Kurdekî Misliman î, ti îtîrafê vana giya nakî, Birê min temam. tu dixwaze biştexile û tu nabîse yanî. Ne ez te re dibêjim. Tayib. Pîr û Yak ulema yak yak muslimîna yak diştexilin خلاص ser انا Îslamê. جوان جوان te pirs kir tamam inşallah derfe bide Ebu Umer ya kes Ebu Resî ez gewrîm gelek re bibêje kerem kin yek ji we inşallah. Ne ez dibêjim bira hîro eger însa hîro ti alim ji Mislimanan nema û behsa medzerê serê me Kurda hatî kirin heger enfalê be hele xincî û enfalê be. Hemî hat zikrandin û û fetwa Ibn Baz jî di mewqea wî de heye û tu kare here binêrî birê min. Ama hîro tu werê tu bêjê filanî behs kir û tu behs û te bi xwe behs nekirî bil esas ev mişkileyê birê min. Ha, yanî tu dibê vana piştî 2030 giya behs kir. Wexta ku çêbû kesekî behs nekir. Ya birê min ez te re dibêjim heta wexta enfalê jî Ibn Baz Ibn Baz zanî kengî daye. Va cemiyatê me te re gotî vay teqrîben sedî 80 muslîmîna mesil dikin yekê derxe. Qerareke vana yê tek derxe. Ji kerema Tayib te. heger heger miştara yek derxist çi? Derxe Reîs derxe Yani îro mesela piştî piştî min bêtirs ke biştala ya. Îro em dibînin çi bi serî xelke dibe ketim neke bêtirs û nabe Umer adî bimînin. Îro em dibînin çi dibe bi serî mislimanan ka ku yek nikare tiştekê bêje lo. Bi rastî tiştekê dibe pis difire. Yani tiştekê waqi nêv Kurda nêv Ereba her kes tiştekê heq yek dibêje dere ya axî dere. Zemanî û demî demî Seddam û digava Seddamî we taxûta îstîxa gelek dirêj kiribû kî dikaribû çare wî bike? Ma tu nabînî li Îxor çi dibe, çi bi destî min be? Eslan em ketî bin destî taxûta ciwan. Wextê Îxor çi dibe eqeyle wa ji bê xwe însanî kirin. Xê em her ne her ne her ne Îran e. Îran e Îran taîfe şîî ye. Çira em bêjin çikî meselê wan Bes ez tişkî şîrove bikim, te behsa te dî wek te behsa munazama kir li Îttîhad el Alem li Ulema el Muslimîn em zane kutla herî mezin e. Te fêm kir. Û bîma eno emînê wê ê emînê el am ê li ser wê hemî jî em ê bêje serkêşê wê kî ye te dî Elî Qaredaxê ew bi xwe jî ji Kurdistan ne wer tu pê zaniviya. Taban em ê em ê ana meqala wî derxist ji bo çikî mişter meqala wî derxist meqala wî bina a kînkay a 1978 yê a 1978 yê ji kevn de jî ya bes bo bo deng bê belê çi dibêje 1900 û kiçax bira 1978 ne niha yê ji bo tu wê çaxê de nez leno ew ew udwekî kevn de bine çê dibêje دبي أكد الدكتور علي قرداغي أن إعلان الدولة الكردية هو حق مشروع للشعب الكردي مع مراعاة توقيت الإعلان وأوضح أن هذه الموقف الموقف لا يعبر عن وجهة نظر قومية بل عن رؤية الإسلامية عامة طبعا مقال هنجي هي بس حد يقدر يوقنا بس مقاله مقاله لینک یوج مرا سر خاص بشین از که بینه که چه داخستی و چه منصبی خواه چه بو سوال من واضحه و سواله که داوی سبی از داکم جیل و گهدار از که کردم که مسلمانم که خطیب جام جامعه من از چه ما نکم زمانی خواه خطبه اینه ترکیه بدم سوریه کبم بدم العراق بدم الاوه بدم چه ما سخته چمکی حکمی li ser wa welata hukmeke taxûtî behsî Elmanya. Te nas kir çima? وجوان سبر كأسكان مشترى أسكان مشترى پێنجە مەقتەعی بینی ji ulema û şêx û mellê ê ne Kurda ê ê Ereb ê Silman ê piştgiriya qediya Kurdî kirî û bira tu ji mir deh heba ji van kesê ê ê Bu'siyê vanê qewmecî bîn ê piştgiriya Kurda kirî. Ez kanim bîn û gelek jê jî daxistin ser ser rûpela xwe tu kanin lê veger. Yani ji ber ber wexta ku hûn tiştekî nebîne ne mana wê alem bêdeng mayê belkî we nedîtin. ف ام وقت ام بيجن انه اف كسانا مثلا اف الشيخ وملا شخويرو تشك دسي شيخ وملا ده نيرو جسد صالي بده تشك دسي وان ده انما ارائي وان ارائي ام بيجن ايه ايه فردي يعني ايه شخصي فاوجد بيجن ام كان مرا بيجا va جمعياتانا va علمانا گیم سياسن نکان بن جودا دنگ بکن از بیجم سپاسش ترا راس مسيس نكان دنگ بكن قال لك جوان نكان دنگ سپاسش ترا هنت از قسمه جوابان السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بري طبعا از درفت جود خانم باز شيء بشتم مسألة مسألة لا مسألة كذا دي مسألة نشتغل أصلا. Gerek ne ev gerek ne ev dawe be. Dawe gerek çi be? Dawe gerek انه مؤثرين عربا مثلا ê dibêjin wallahi em edlê dixwazin li me binerin li zulm giyayî me weteniya te lê dixin a ev tiştana bi şekil am gerek ji ev tiştana ji wan jî bê xwestin. Ne hew şiyûx e. Şiyûx bi şekil am mesela انه ji wan tê xwestin ya an tê ji wan na ji wan nayê xwestin em mesela ku dirêj e aslen. Şêx tiştê wehîd aslen tê jê xwestin انه di mewduekê biştexile bi qudreta wî be biheyf mudaret negeyî. Têgir çi? Û ne ferd ser wî di hemû mesaila biştexile. Ne ferd ser wî. Yani mesela hel ferd ser wî ye hel ferd ser wî ye انه anka ser Gazza biştexile كاك السعودية يكسر غزة تشتغلها يمكن يمكن ناخ ياكرن. نعم. هل فرض سروية انه سر مسألة غزة بيشتغل؟ الأصل في هذا القول لا لا انه فرض سروية بس ولكن جي كاربة تيت بيشتغل هذا مطلوب هذا مطلوب لأنه شيخ أصلا ناكي مؤثر حكام مؤثر آه أصحاب المناصب مؤثر آه بس أما شيخ جد سيدة كثير غيري دعائي. ها مثلا شيخ أصلا تنكرشا مثلا مثلا غيري تا إيه غير مثلا هاي اشتغل مثلا هو انه والله يسكر ده اشتغلي نكر ده اشتغلي. هو مثلا حقد بحت فقط لا غير. صار عرب اشتغل سكر ده اشتغل. شو ما صار عرب سكر ده اشتغل؟ شيخ ضده صار اشتغل. شيخ علي الجعفري دار الإفتاء المصرية دار الإفتاء المصرية سر مجزرة مجزرة يزيدية اشتغلي. وسر مجزرة سر رقم 11 سر يزيدية كري. لا. شرحة اشتغلين اشتغلين اشتغلين. يذكر له حط حطني حنا سلفيش اشتغلين. آه هرم. بس طبعا طبعا يعني سلفيش اشتغلين و إيه يعني قال لك اشتغلين قال لك قال لك إن كانوا سلفية إن كانوا أشعرية إن كانوا صوفية قال لك بيجمع اشتغلين يعني بيجمع هنا براستي نتننا يعني قصورج ميفاني ما جوانا. ابو محمود شيخ وبكي سؤال ما فاهم ناكر خوشك تمام. من نجو مثلا شراس محمد سعيد رامي رمضان بوتي أو كفتارو أو مثلا محمد شحرور أو مشايخ دين نشتغلين. مجوفانا زبدة المجتمع الإسلامي نوجي علماء علماء من مثلا روهانجا و بشكل عام بشكل عام استرى قرآن اشتين ما اشترى أو اشتين ما برجي رأيت بيرتنا متفقي أو نا أو نا كوريمية. تمام. بشكل عام دي بنشترى اسماء هنا لا تعيين دي بيجمع تمام. تمام. از نابج ما تشاف مشايخ او اي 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 دين دنگ دكه دين داره چرا نشتغل؟ از نابج ما استرد بيجمع وای مگوتی مثلا عرب تنه و گی مشترى او هوني اشترى اسيا شرقيه هوني جيني عربن. و و جمعياتنا ومنظماتنا و علماء المسلمين جيا إيدانا كر فال مجازري إيكل هنداد من أو كل سيناد من أو الواهي من بالمقابل ملا مصطفى برزاني ملابو تمام. يعني بالمقابل مجازري سر كرداهات هنا بس فان مثالك توجك هيلي كرساني عراقي مدهي نشما تركي وسوري وإيران إلى ما هنالك. جيا عمون بوك منسم. يا وأنا مرا بيجنا وأنا مسيسا تمام. لا يمت بالإسلام وأم وانا شورك وانا إينا ناكن. يعني بيجن ست سال ده حتى نا حتى كشرام منصبي خوي چقاسی مزن به. یا جونا بيجن نا قال كري جون تشاشي از آنم قال نکردن. از نابجم رأي فرد شيخي از بجم منظمات الاتحاد العالمي للعلماء مثلا مثلا انه خطا مثلا جوتبن وتنظاني يا نجوتن وبيجي الدعوة باطل. أين الإشكال؟ إشكالية كلية. يعني ويب سايت اخوها هي و منظماتنا ويب سايت اخوها هنا بشكل فردي شوري ناكن بشكل جماعي شوري. قال كربن قال لكربن قال كربن قال لكربن وكم ضرت بقيمة وكم منفعته بقيمة. از منفعت دقيمة انه اسلام تفرقة ما بين عربي واعجمي الظلم الظلم الكاببة وبيجي. طيب. تمام. الفر الفر ام خلالك الجم جوان دبيني انه گوشه گو ام تفریقه اسلامی نبی. ایشی اسلامی دی مثلا چی؟ Gerek tu Müslüman. Va şeş munezemê mezin min mizekir kirin Hala niha İslam ser qebûl bes dike bêje wate ez Ebu vana Muhammed. îman Ankara, nakim Ebu Muhammed, vana Ebu ne Muhammed, Müslüman in. Ebu Muhammed tiştekî şiaiya inu destpêkirina we ew meselen em niha bila em bêjin temam 15 salan vegerin li Sûriye temam em hemî em vegerin Sûriye em ki bin hukmî kê de bine ciwan Em kê bêl hukmî Be'siya dabine. Teyib tu dikarî ana azad biştexilî wê derê? Ji dil ha. Azam tu insaneke maşallah rastgotî. Azad di 2004 de em ştexilîn em hatine Na zilm na kirine na kesek na. neda Ez nesekinî di ez te dibêjim 2011 li bin sekinîn berî hukmî wê jî ciwan li bin hukmî Elewî de. Tu dikaribî wilo azad em ji xwe re biştexilin ev alî Kurdistan. Tu dikarî ji xwe re têxî meselen azad bî? Be'sî lê Elewî. Sebê ezan bim. Be'sî Elewî ya kibra. Elewî eweke tayfeke Elewî wî hukmî batînî ne. Be'sî dikir lo yanî xuya ye ma Beşar Esed çi bû Elewî bû hukmî Be'sî dikir. Elmuhim Elewî bi her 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 îdê de salatê sunna Varda salata û şorbî wana û birincî wana em no nem ve nav metbex me ne li Bê alemê. hukmekî Be'sî bîtir rast ew dibe deqîqa Elewî Wala her dik bûn her batînî ne dik îşê yanî ez her teweqe dik nakim yanî. her dik Ez heq teweqe de nakim. Heq her dik bû lo him Kurd sunnî ne û him Kurd Kurd in. Yanî him hezî Kurdan nedikirin wa Be'sîya çimkî Kurd nedikitin qebûl nedikirin têkevin bin hukmî wan û him sunnî ne. Yanî du cara dijmin te ne. Yek bû ziman neteway neteway yanî qewmiyet û duay tişt ol ol yanî dîn. Fe her du halo ser her du rewşa dijmin te ye. Belê neyse ev ne ne vedere ya. Ana li li demî Beşar Esad tu dikaribî azad bî Doğru bêje çimkî Na hemî ez em çawa bû. na na nikom azad im demî Beşar Esad nikom Melayê me azad. dikaribû yek melayê me azad bû te dît çawa bû rehmê Xwedê li ser be. Te dît le na Medî. Xiznewî. Ena Tamam. mal xwedê wal Tamam. quwwe. Tamam. Fermas. Tamam. Wekî we ne bi rastî here li bajarê anaxîne. We dere şî wilo ne heta naka. Ha Yani yani tu dibêjî wextê ku me zerek çêpê me'eda Kurda silta pê re dibêjin heta ku mertebê te meşya xwe da ew Na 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 munezeme Kurda. mezin Em hebe niqa tişta li ber em selit tişteke bike bes bir waqe selit diêşina. neke. Na Eş te dibê çimkî wilo em yani. naka na em tişteke waqe naka diêşina ez dibînim û tu dibîniye çi çi naka dibe li ser Xeze. Û li Siûdiyê tu nikarî tiştekî bêjî. Û ne Kurd in. Û ne îşî wan bi Kurda heye. Û dijminî wan Îsraîl e. Ez naxwazim nava gera bikim wellahî 17 hesabê min çû. Ez naxwazim veşî here. Zanîn çawa? Fa mesele wila ke ku wekî birayê me naka gotiye bi Umer û bi Tirse û bi Mihemed wekî wan gotî bira. Mesele wila bila atifa wan nebe yanî wan got wan negot em ne hêviya kesek ne. Ha Bes inde hene ruh got bes heftê hene min got. zekir kirî la yumethulu l-İslam. Ku yumethulu l-İslam wel gî dere bêjne. Wel Ya birê min Helebçê ez jî ji Efrînê me. bêjne, Ez wel ji Xezê Efrînê jî me. bêjne, Ba wel Elî bibîse. Efrînê jî bêjne. Bibîse bibîse. Ez ji Efrînê me. Wexta dijminê dagirker hat li Efrîn, Efrîn e, talan kirin. Walla tik tik ew munezeme nema ser wê işteqelî û ewwelhum el ew e, munezema s- ew ê e, Ezher ser işteqelî ew e, Dar el-Ifta el-Mesriye û ewî cami Camiet el-Ezher pê işteqelî û heta ew jî Rabit el-Ulema el-Muslimîn jî pê işteqelî. Tu Binê çima te îro got Misir. eger birê min te behs Tu nekir çê ew zanî, birê binê te min kire guh mewzû siyasî. guh guh bide min birê min. Tamam tu çê Wexta hîro zanî te mabênê behs nekir birê Tirkiyê min heger tu nizanê ne tê me îlzam neke bişteqeliyê xwe. Barakallah fîk. Birê min ez te dibêjim mewdûa museyese wextê tu dibê Ezher tu zanî çê zanî Tirkiye û Misir xûnê xwe hev vedixwin vê wextê û Ezher jî li Misir e tamam. Ya çi- te Îzen got ez çima dixwazim te maz- bira bijî naşteqilin. va Em te bêjin munezematana tişteqilin siyasî tu ne ji sebê xwe ez şûrê vedixwin. xwe qut kim ez bê şûrê te rast e. Ya birê min te xwest Ma çira munezeme Ezher berî wê qala enfala niha nekir. bêcare te te Çira va te mesela munezematê te hewla dikî İslamî mabînê negot mabînê çan Tirkiye û Misirê de. sûreke ji Qur'anê nêvî enfal lê dikiye. Hasbunallah ve ni'mel vekîl. Ya أخي Be'sî bû lo tişî Saddam Husên Be'sî bû. مثلا نائب مثلا نائب مثلا نائب مثلا Mesela min bêje va hef va hef munezematê mezin جوان جوان İslam جوان la جوان yemutu bil جوان İslam جوان sîla طيب û طيب gî جوان museyesin ez ê bêjime te جوان ser serê حبيبي min. جوان Şûra min حبيبي qediya جوان spas ez حبيبي daket me jêr. جوان حبيبي آه مثلا نائب وتشتر بيش مثلا نائب مثلا اه سري تد... نو مثلا اه اصلا آه بشكل عام قالك ام تبحث اصلا نعم مثلا مثلا شيء اه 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 قالك مرور بحث مثلا اه مرور لي بحث مرور الاهتمام بيدك انه هل اف ام مسلمان انا از. Wek bêje teslîm tar bikim ino qala me ceraemê Kurda bûn nekir. Em bêjin yanî. Bes mesele çi? Mesele ino wellahî gi qal nekin. Çi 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 çîka tê yê? Çi înkara te di vir de fêm nekirine. Divê ez înkara te fêm bikim. Heya ez karim cewabekê min te aslan. Çi înkara Cewabekê bidî. Tu çê zanî Kurd 90% Misliman tunî ne û tewqa dikim Henefî ne jî û Şafî jî hene û îla me hûne likem nekevine va awana. Ez tewqa dikim ez nêrime ez ke Kurd dekim ji 50 de heta 80 milyon Kurd heme eweke ihsaeke deqîq tune ye ji 50 salî heta niha em zanin ruesaê va duwelê şerq ewsat digî ruesaena mustebidin me ede zelik temam çil meşakil çêdibin meşakil şerq Asyayê çêbûn xerbeyê çêbûn şerq ewsat çêbûn û mecazir çêbûn û hukama gî mustebidin evî çê tiştî çê zanin ez dibêjim me ed'ef el îman ez eşxasa nabêjim me wextê ku cemiyat tişekî dadixin dadixine ser websaytê xwe beyanek xwe derdixin em misliman in îşê me pê tune Yani merselê Enfalê temam ve herf heft cemiyatê mezin e min zekir kirî ve jê jê mestir îdina tune ne tu nêvekî sûreteke ji Qur'anê nêvî wê dibîye sûret Enfal dibê tu milet ew dikî va tişne tê siyasî ne mabênî qewmî el erebî û qewmî el kurdîyê îslamê mekîkî û em îdane dikin kesekî negot 2018 tu dibê Ezher tu çê zanî Ezher el Misr e û bin hikmî siyasî dê û tu zanî Tirkî û em naxwazim mewduê siyasî kevim Tirkî û 2018 Tirkî û Misrê 24 saeta li hev dixist. Ixwan Muslimîn Tirkiyê bûn, Mu'tez Meter, Muhammed Nasir 24 saeta davê te Misrê û li eks û sehîh. Ez vê dibêjim. Wan dibêjim ya wan em re bêjin ev vana cemiyatana museyes in, temam. Ez meselê atifî nakim kê. Yo jî xê em em in, xê em 80 milyon heqê me hê zimanê. Em dewle li Kurdiyê, dewle li Kurdiyê, li Îslamiyê li Kubra dixwazin. Ez ke binime çiqas birayê me Misliman, Ereb, Tirk, Furs û û li Ecem wê me eyid bikin eva heqekî me yî tebîî ye. Duwel Erebî Îslamiyê tune ne. Tayib gelê cemaet eva şêxek Siûdî ye. Ev vîdeoya pirtirî 15 sal e şonde. Ha. في كردستان أحفاد صلاح الدين في حلبجة في ديار بكر في أربيل في كركوك Yek deqa في bes. السليمانية تعرضوا إلى إبادات لم يسمع بها التاريخ لا على يد المغول ولا على يد التتار ولا على يد الصليبيين ولا على يد الشيوعيين ولا في الحرب العالمية الأولى ولا الثانية والذي أذكره غيظ من فيض وأتمنى أن يعرض التلفزيون السعودي الفيلم الوثائقي للمجزرة التي ذهب ضحاياها النساء والأطفال Bizî şîgra şûrê te rast e, binê dîsa ew suala min xweşik fêm nekir. Min negot çima şexsekî muslim ew şêxekî muslim. Min got cemîyê ew îttîhad el ulema va tu ji min qesî min xweşik fêm dikiye. Mesela ku tendîdek çê dibe em dê çima dewletê ew silta el hakîmê tendîdê va mecazaro nekir. Em nabê çima şe'b ya yekî ji min amid şe'b qedrî xwe yê ilmî pir bû ew bilind bû çima nekir va ne suala min bû. Min negot çima kuftaro mîsalî Sûrî ew Mihemed Seîd Ramadan gotî çima nedid nekirin. Ez te re heft cemîya tînî me û munezamê îslamî mezin tînî me tab'a sunnê ne ji vana bîtir jî tune ne. اتحاد علماء المسلمين بيشتغلي دو جار سي جار استرد بيجم علماء الاتحاد علماء المسلمين اشتغلي لسر عفرين اشتغلي وسر بري عفرين اشتغلي الله يرضى عليك يعني انت بس خد از این از از مسئله عفرین میگی نکری الله از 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 بري مسئله عفريني انفال و استرد حلبچه مسألة عفريني ده طب حديث أب يا حديث میگو از وبري هات شأني سوري شأني سوري اما ویج بشتغلنا من طيب مسئله gelê cemaet انفال و حلبچه بود Wala Spas ji kara. wan gelek şirove xweş kirin bes bes mîvanê me gelek hene û ez lazim لا pişt سؤال مقادية ومجاوبش فهم كر سباس شوارا وجوجيا بس çava tu gelek bi xêr hatî تسلم ser serê min ser çava ciwan. بس ولكن يا اخوان الجدير بالذكر انه ديسي از دبيجم انه موضوع آه جرك نوربا جرك نوربا ابدا يعني جمعيات عبارة الإسلامية باش آه، شيخ دقائق يا Yek برا deqa ber te لبر şirove دي جاراز داخستم دقائق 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 deqa kir inşallah آه vê مسألة Kerem شيء إنه، آه هيك تشتغلي به ولا جمعيات تشتغلي به اصلا وي شاغي وي شاغي كينج اف حد ثاني شو يا اخوان وي شاغي اصلا تليفون تنا بول وي شاغي جيش جريده وما جريده ومفرد وبيده. فحتى معلومات جيابا سوري ez nabim والله جيابا مثلا سعودية وان يعني قال لك وقت خصبة بشكل عام يعني تنكرشها فمثلا تقصير هي تقصير هي إنسان مصالحها تقارن برد ويد المهم تقصير هي نابلنا بس ولكن هنس اشتغلي طبعا هنس اشتغلي لانه والله مثلاك آه هاش ما اسلام ولي لا اسلام حبيبي اسلام تيما جمعيناتي قلت اسلام بتي شكناتي قلت ام نت زمان يا رسول صلى الله عليه وسلم دن ولا زمان الصحابه ولا زمان الخلفاء الراشدين بشكل عام ولا زمان آه الامويه ده خطا بيركك اخريه دنيا دقو مثلا ظلم هادي لكرن وشوانا هارن دولتي قشيفك ينقرش ام ندوي زمانيتن اما زمانك اذا اصلا امتها تي ضعفان امتها ما هاتي ضعفان امتها مش بعثيها تي ضعفان امتها مش جي غربيها تي ضعفان امتها مش اوروبيها تي ضعفان امتها مش حمد هاتي ضعفان ف امتها خو نحملين ما لا يطيقون ونحمل تشكيني او بخنا حملين اصلا اذكار بيج والله يش مصر غزه لا اشتغل يا اخي اذا غزه غزه اشتغلي اشتغلي اين اشتغلي خلاص شو ثم يا اخي حرك سر قدرتها اخوي فا قال لك فا فيديوهات يعني فا يوتيوب هي فا هزار منصة كاس بيشتغل بس ايش اشتغلي ساعتها يخش ايش نشتغلي ساعتها يديس يخش يا اخي حرك سر قدرتها اخوي اذا كان بيج مول الزامك مول ما نشتغل نام مسألة نام مسألة شيء نابترو بيج اصلا بلكي اصلا انه حكومة آه، مصالح السياسية هنا فقيرة آه، حكومة نكار بشكل عام. قال لك حزار تشتفرد هنا حزار تشتفرد هنا. بلكي حاكم خو ظالم به بلكي انه حاكمنا ظالم به يا اخي حاكم صار خو ترسه. بلكي انه مصالحنا هنا فرد ويد حم حزار تشتن هنا. تنكرشا ونفس الوقت شيء وحطني ملاشي ما ابو محمد. هنا ملاشي يعني براستي وكي تدبيجي هنا ملاشي نكون براستي انسان آزاد بهر تشتي بيشتغل. ناولا حياته. أفا أف كسانا قصير معفو بكن. ون بيش شاشانا يعني اي ولد بيجني وأز قصدي من ميفاني ماوتي ناب بس قال أقول أنا يعني تام برسنا ما زندكن كاكو حتى نوفيتا نر راستا لسر تيك توك. تنوفي خا كريا كوري كردستان تنوفي خا كريا بمرن ويان مرن. أم نظن تكي أصلا. وتتاي مثلا قلت تقاضي أم تشتا بيجن مثلا. إيه ولا شيء. تقاوى بروي خدر كذي. وتقاوى بن بن حكمي واكا سابي. واكي أبو محمد قد نقطة قال خوش قلت. وتلفون نوكي يعني ناقابو. دنيا نبيش كتبو. تطور. نبيش كتبو ولا. يعرفشي دبينم يعني جروفارا جمزنا يعني لا بشكل عام بشكل عام أبو خطاب. قال لك عوامل دفيد مسألة هي انه إنه قرك ام ليه انتباه إن كان مثلا آه النشر مثلا أف كان صدقية النشر أفجي هي. إن كان يعني اي اي الذين يقيمون على النشر. راسليني بلا حزار حزار وحزار تشتني. فالذر أمريكا كسك على وكسك جما كسك جما كسك جما. أما ما بيجي بخشك وجه غير زمان يعني آه، أما معلوماتنا بشكل عام مش نزعل ينكرش حادثات غزة يا غزة غزة. كيش ما ناس ذكر إنه غزة ولو بيد ولو بيد زمان يعني. أصلا من نزعني بغزة شيء أصلا وش زمان يعني. لأنه ما آه بتشو هولو أم دمشيان وأولو تشك جمع تنب. تنكرش الدنيا أولو دمشية. فمثلا حلم زي قطا قطا ون حمل زي طاقة بارك الله فيكم. بارك الله فيك. كالك سباس. ميفان آه لطيف. إيفارا بخير بسمان إيفارا تشي بخير. شتون راحتن؟ الحمد لله. أم قالك باشن شاويته والله رندم دربست بيه. شتوني ترندي؟ الحمد لله. الحمد لله. برسك. وكي وكي قوما وتشتا وراثي بري مثلا كاس كاسي برس دكي دبي تشتوني دبي والله الحمد لله. نا والله ناوي راسيا باور واعتقاد الجل وزمانه. الحمد لله. از هاتم في داري نير از از نيرنا خو بدم يعني هر کسی نيرنا خوي اشي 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 نيرنا خد بش مجي مجي بيني و مثلا قرآن دسي جارا من نخوندي من خوندنا من ضعيفات زاني عمري مجي نبري مزنه. كوري عمري خو از هاتم اشتا پرس بكم. Tu zanî. Hîro Bes na berî çend pirsa te hîro dizane hîro dikare niha ekarim niha tişkî ji te deqekê pirs kim. bisekine. Ebû çîk bes deqeke saeteke bes gudare Na dikim. na bes ekê te tiştekî yazı kir ekê ser wê ji te pirs. Deqekê bes deqekê ji kerema te. Na na Bira deqekê bira. tu hatî Deqekê. vê derê ye tu Te zanî got deqekê te bes got bisekine. te got em Diktatorî em meke. Deqekê bes bisekine. Estağfirullah. Bibîse biri bibîse. Yek bi yek lu bibin Ya te telîqata te yaz kir te telîqat daynî و نحن نريد شعبنا يضل ام بحثا ما دكي يضل متخلف يلا اهم شيء دعم ومشاهدين كيش بونا دعم ومشاهدين ابد كيف Deqekê bisekine Ebû ez hatim cem Ebû Ebû اره والله جمنا صورة Bes ji kerema te deqekê bes bisekine. طيب te çima wilo got? Kes wî danaxîne ha? Ji dînê xwe dîktatorî dîktatorî ji dînê Misliman hat. Tamam ez nêrina xwe de me kes vê derê bersivê nedê. Oh çû. Ya Xêr bê vay. Next inşallah. Na na berin insan binêre. Şert binê mîvanî gave dinê hatî sehîh pir zikir rast pir zikir bes fehman bû. Wila mum na na me eciban. Tu insanek cahilî qusirê min ef bike ez talib ilm im. Ez qîmetê xwe kêm nakim bi rastî insanek cahil re gelek min bibûrîne bes merî na merî merî cahil nîqaş wî ez nakim. Kurdistan kerem ke. Selamu aleykum. Ve aleykum selam ve rahmetullah ve berekatuh. Tu çawa Şêx inşallah tu baş î. Walla ez gelek baş im. Çawa yî te? Walla tu sax Şêx bes Ez tu ne pirsa ez şêx im. Ez birayê we Ebu Xettab im. Ez ne şêx im. Ser çava ser çava gelkî bi xêr ser çava. Kerem ke. Sax be. Ez ê tu pirsa bikim bes te cewaba min daba wê baş baya. Ewel pirsa min ana meselen em kesûrî em Ez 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 xelkê Rojava me, mesela Sûrî. Ê ser hekim ana misilman in. Rast e ne rast e? Ez nakim ve mewda. Na qezan bes ez ê pirsê ji te bikim. Nakevim ve mewda. Ana çima heqê Kurdan nadin wan? Pirseke pirseke te dîrokî heye, pirseke te zimanî tişte heye. Nakim ve mewda bi rastî. Wa binere. Kako binere navî te exî, navî te ne rast e. Sûretî te derneketiye. Ti kes nizane tu waş te pirs dikiye Ez gelek merûf im. Ez xwe nakim va kûra bi rastî. Pirseke te heye, pirs ke. Va pirsa ez na cewab nadim. Min ê gotiba meselen ana li Ewropa Axî. heqê Kurda didin wa. Bes Axî. çima dewletê misilmanan nadin wa? Axî ev welatê te parçekî kî bû? Tarîxiyen ew ez ji Ewropî bûm. Xelas. Spas. Gelek spas. Xweyî Kurdistan Kurdistan Ew dibêje em qey cewab kafî bû. No ev leyva me ne leyva siyasî. Bi ti pirsên din hebin em dê hişketinê. Bes welakin mijarê siyasetê em nadixin. Ebed. Siyas dê sual kê dibikim. Ana ez ez hecê Sraîl bikim guneh ya hera ne guneh e? Belê eva dîn ye, eqaid ye, guneh ye. Nahîd dîn yanî. Na hişkirinak adî yanî wilo ez ne jê aciz im û ez ne yanî ez jê neacizim ebeden û ez çik nakim. Tayeb ev pirsê Ebu Muhammed deqwa ke Muhammed. Bira tu ji hez wan dikî? Ez hizwa dikim ji ber te teda û Yahûdiya li Kurda tune ji bo wilo hizwa dikim. Tayeb tu tu seroka xwe hez dikî? Na şexsekî adî cem min. Hez nakî. Û Mesûd ne hez nakim. Min negot şexsekî Na na tu adî azad î kako bi rastî insan azad e. Bi rastî. İnsan Cê azad. na ez min ji te re got min Bes got ez cê çi bêjim? îhtiram û Ez teqdîrê dixwazim bes. bêjim ez dixwazim bêjim ez serok Apo girtî û dayî Ecewît İsraîl bû. Bes. Bes min dixwast wilo bêjim. İşim Bes veşte tune. bes xa bes zanê çilo ez bêjim ê me yani inu serok Apo şexsek e bes Kurdistan milletek e um yani ummayê wekî bê ummayê lo Rast e. Mesûd Berzanî Mesûd Serok Mesûd Berzanî Ha ez na na be bê nava yani em xelas. şexsek e. Ev birê Ez vê Kurdistan dibêjim yani. pirsek me heyî. Niha hîro tu dibêjî Yahûdî te'darî bi Kurdan nekirin rast e? Rast e. Tamam. Bê diya Tu meşrûa tu meşrûa ke Îsraîlê mezin dizanê çi ye? Netanyahu behsê wê dike û ew çi wezîrê Îsraîlê hene behsê wê tiştî dike. Dizanê çi ye? Birê min, mantiqa Kurda ji Kobanê heya Efrînê hemî di Kurd di Îsraîlê mezin de ye. Te tu Efrîn û Kobanê di nav Kurdistanê de dihesibînê lê na. Yanî ji bedalî bedalî em bijin em roj baş em bijin şalom. Na ez zanê ebû ez zanê çilo yê İsraîl İsraîl gor Segalê gotî got serê 145 Sûrî ji min re yê ne giş. Islam ez te re dibêjim İsraîl el Kubra. İsraîl el Kubra, Kobanê û Efrînê û Til Eran hemî ev tişta ev mintiqana hemî tê de ye. Tu hîro. Tu vê mentiqana te nav Kurdistanê dihesibînî. Rast lê na Tel Aran, Bab, Minbic, heya Efrînê hemî Kurdistanê ev. Ser sualkê bikim. Çima tu suala me Na na la tu sual bi sual. Barakallah fik. Deqakê deqakê. Na na min sualek ji te pirs kir bira la tu tu sual bi sual. Ev muxalatayî. Ez te bêjim. Tu pirsa me geh diki tarîxiyen û geh û geh dikin mustaqbelen. Kurdistan. Yani ana kengî ihtidal kir wê çaxê ez ê bi te bisekinim ez ê heqê te îş texaliyata rast e. Kengî ihtidal kir. Kurdistan hate Donî mîvan bû li gel me li vê derê. طيب جميل ان شاء الله خير آه آه كردستان مرة ما انت سؤالك وبيجي كر وجوابك شرعي خوازي طيب جوابي مني شرعي كالتالي بإذن الله تعالى أنه إسرائيل أنك أبدا حالي إنسان تيذي إنسان تيذي وهر بقر تاريخي أنه أصلا تأصول وان دو منطقة هنتنو بس قال أنا كما بابي محمد بس أنا قال أنا دقائق دقائق أصلي مسألة مهمة أصلي مسألة كلكي مهم أفهم بيش ف أم بيجن إنه والله أف دولتها هني أصلا سر أمريكي باطل رابوية شتي الناحية ناحية جغرافية يعني سر أمريكي باطل رابوية ذر اي بي بقري تنكرشا اي بي دولتي بقري أو خ مورالي ويد تشكي غلط هي أبا بأكد وقابا حقي بدمه قابا حق حقي مبريا اسرائيل بيجي ما يروح يمشي هذا سؤال بين خطر آه. الفر من التفرقة جا خص دبي من التفرقة أنا بين تشو شخص دبي انه من التفرقة خص دبي انه ايه ازكي حزكم منفعتها وي ما هي وزكي حزكم لانه او بذات يوي وبتشتي ذكي بغير منا كشتي منا كشتي أب أس بيجم أب بس مسلمان عم كشتية يا حبيبي. تركي متكوجه نجي اسرائيل نجي اسرائيل ب منا منا. جواب خوازيت ناخواز. ابو ابو محمد نجي اسرائيل ب انك جواب خوازيت ناخواز. نجي اسرائيل ب وتركي سبي ما يا حبيبي انك جواب خوازيت ناخواز. تجي جواب راستي راستي مرو مروج راستي يعني مروج راستي لا غلط شاشمنتي يا اخي لا مشكلة يا اخي انا اسلم انا اسلم. از طرب بسلمي لا مشكلة. بس قد جواب خوازة از اشتر بيجم از كم حاسب طرمي لا مشكلة. كلام لكن قلت ما بقاطعيني هر ذاك از ابدا اشتر نبالا. فاشتر بمشي ما مسألة مورال انه يك دعم تشكي بك او بخاك كانك مغتصب او دمورالاويده اصلا تشكي ناقص هي تشكي بأدب تيد هي. شما؟ لأنه أصلا تشكي حزدك ظلمك عرض عالمي بر. يعني أنك خطات شو مورالي مرض بيجوان كم مثلا في الشغل يعني؟ هناك دول يعني أنك أف أف دولي غ... أوروبا كردستان. نقطة نظام بس سربي سربي تعقيبي نقطة نظام. تعقيب أنك بيت تعقيب دورك. آه يا حبيبي بيل. جواب خواز زي بتدم. لا والله. بس از سربي نقطة بعقب يا حبيبي ناخذ نقطة ناخذ نقطة. اشت جوابي الدم بوت هر اصلا جوابها تدريج مشكلة يا أخي ما نقوله. يا أخي قد جواب. يعني من من يا حبيبي سؤالك يذكي از كان مش تربيج والله جواب سؤالك يك. يا حبيبي نقوله. سؤال تذكي جواب ممكن محاضرات كامل. اما سلية نانو والله جوابها تدور. قلت حقيقة خواز جوابها من قيس دريش ب قلت نهم حقيقة خواز. طيب يا جماعة حاولوا مختصرا چونك لازم هرة. طيب لا بأس. ما دام بس لا مختصرا لا لا. كردستان لازم ابو محمد يا بترس يا بلا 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 خلاص. بلا خلاص. دقائق بيشتغل ذاك بس دقائق. هند تشتغل حتى تشتغلي خلاص. بلا خلاص كلامك ابو محمد. طيب. ما قلت شكي. اي دعم. أقول سر سر أساسك باطل المشيئة. آه. ابخص أساسك باطل المشيئة. طبعا بيقول آه. فاختارت بيجي إنه والله آه جوان حزدكم. طيب برو اكا جرك إسرائيلي يا أم بخوا جي أم آه بريطانيا وايدن وايدن اي عرضي مقسمان. قال لكم جوان جي حزب. شمال لأنه ارضي مقسمه. Ev nefsa nefsa moral. Gitibêna طيب gerek ji vir jî hez neke. Gerek ji İsraîl jî hez neke. Çima? لأنه ew ji muxtasib in. Mantiq. بغير اشتر انكم نقولتين لا قال الله ولا قال الرسول اشتر منطق ثاني اشتر ليش طيب الفير منطقيا تساقط منطقيا تساقط فما بالك دينيا دينيا شنو دينيا حرام ولا يجوز للمسلم أن يحب أو يوالي من اعتدى على المسلمين أو احتل أرضهم شو يعني؟ ايجي اعتداء سر مسلمانا كر چينات شو حزبك لانه كانه يكتي مالا بريته والبريته تخي وتقبول افشل Her bêjî. Her bêjî. قلت بقى برين سر بري خو بروت بين موسى قصور عفو بك براولوي اف اف شرعيا اف Ez karim deqakê biştexilim bes. Kerem bik. طيب xwazim hûn bimînin ez herim mişwar دقاقي من انا شيخ بس دقاقي اذا بشتغل مهر از داكم يك جاري بوش بو تجيب سمع اشتغال يامه طيب. عاد زيتنا با شيخ عاد زيتنا بخصوص معفو Na na bes inşallah kor nekî û bikehî. نا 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 ابدا نا از گور İnşallah احترامي tu hana Kurd bî, bi rastî Kurd bî. Kerem ke. از از گور احترامي وگور چكز ام احترام يعني بله اهم شيء بله. جمع أبدا. آه. خداش تعرف. منها. بيجي. اولا اولا آه گاوا از انسان کی مسلمانم از انسان کی گاوا مالا ما اسلام تي به از نكار مالا غيري خو باقشكم از برشم شخوا في اول نقطه يعني هنا ارضي ما مغتصبه وتشكي ما مغتصبه ام اسرائيل شي دكن اما هنا مش كلامه مش كلامه ارضي مدى هنا ارضي ما أف آه، آه، فرس وترك وعرب اف حرسي جي تكاربيجي مسلمانن فرسنا بس يا عرب اخوي وترك دقائق فرصه قصور عفو قصور عفو قصور عفو مقدك او او تسكيبي مقدك اسكان بس دقائق بس ايج جو ايج الموضوع بلش ايج موضوع بكر او محمد قرآن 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 ايج موضوع بكر او نعم من محمد من ابو محمد ايج بيجي دقائق فرصه دقائق بس مجالي والله قصر عفو قصر عفو اذا بيجي والله كردستان آه، موضوعي مي واسرائيل موضوعي مي ده موضوع اسرائيل فكري ده موضوع اسرائيل فكري فتيش ما اصلا والله يا جماعه حزدكم واصلا دولتها هي بنش كذا دي أنا بس ابي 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 تراقب بس بكمل بكمل اه من اول ثانيا اشتغلت شاشيتي اذا ابو مع احترامي اشترى القران دهاتيه ارض ارض يهوديه قران يعني قران جموته مستره آيات بيني آيات آيات بيني لا بأس لا بأس قرآن ذاتي قرآن ذاتي أرض أرض يهودية قرآن لا بأس قرآن ذاتي بريم أز إيه لا بأس دقائق بكمل بكمل كمل آه والقرآن ذاتي أرض أرض يهودية وتركي ما تكشت فلسطيني علامة تركي هلدان طيب أنك قرك بر تمسك ترك فلسطيني علامة تركي هلدان أنك الفرت كملها اشتغل يا أخو خلاص أنك بيشتر بيجم كاج مربين قرآن كوداني يشتغل كلامك يلا القرآن الدانية من من اي شيء والله از كردستاني ولا اشكو كردستاني تنزان اش كي عشيرة تنزان ايش مر بس ليه بقرم بس ليه بقرم في مجالي بدمه في مجالي ابشر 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 وابو خطاب هر بثيج مر بيله تنكرشا وامتيت بيشتغل هر كرمك آه قرآن جموته مسترة تنكر قرآن قرآن يعني محمد شي مثلا كلامك هر ويلو اه قرآن قلت ارض ارض يهودية تدبي ارضك مخ يلا ابشر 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 ارض ارض يهودية يا حبيبي هربين هربين طيب طيب دام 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 تدا بولا بو ودام بلقهت دا ايش حقي وما في ما حمية مش حق ما في يا ابو محمد ج برايما ميفاني ما كردستان بخذ بلقه بشيامك كدر اف اخ اخ يهودية القرآن دام تولد بجيه لازم برا خيان كرنش كرمخه سورة بقرة ودانية أزان ليه بقرم يمزي ليه بقرم از ليه بقرم أما قرآن خوندي من من بيج دربا قرآن ختم كري شيخ من مريم تكم في موضوع آه. از از ليه بقرم انا ان شاء الله تفكري موضوع يا ابو محمد الضم نفتح ابو محمد ده وبدر جماعة ابراهيم محمد بيترس وابو عمر يا سيدي ونقصر سري من ونقصر سري بس ابو محمد شاشتيك ارض مغتصبه قران يقولون قلتي قران قلتي ارض ارض يهوديه لا لا استاذ جاي كدر انا تك كيف ششونه قدين قفتش قران ويني تك كيف ششوني سا ما سمعتك القران اشتغل قران يا اظن اظن بحثي بحثي كذي كيف براستي نعم نعم اظن هذه كدر تك كنعانيه وبدل مشكله كنعاني المهم تشوف لا نكن عيني نكن عيني اصلا يبقر يبقر اياتها قرانيه اصلا لا لا وبقر حرفيا وبقر وبقر مسلمان. Teyib binêr eva şîret e. Şîret bi zimanî me em dibêjin nesîhet e. Ey û mijgarî bi zimanî Kurdî. Eva ji min û ji te Kurdistan û her insanek bi rastî dibînim xêr tê daye û bi rastî Kurdekî eslî ye nexweyne. Piştî we ya diya nekin em him Misliman in çênabe Allah Subhanahu ve Teala dibêje wan nekin dostê xwe. Ne yanî dijminiyê wan û şerê wan bikin na mesela ol e, dîn e. Tam tu Mislimanî çênabe bi rastî wekî Ebû Muhammed nemûne, nemûne yanî mîsal, nemûneke gelkî xweş ji te re anî got gava yek were te'da li ser birayê te û ser malbatê birayê te bike tu razî bî gotineke Muhammed got tu wilayî ez naxwazim dubare bikim bes bi rastî heger tu qebûl bî yek te'da li ser birayê te û malbatê birayê te bike û tu bibî dostî wî ev insaneke bi rastî insaneke haşa bênamûs e bi rastî û ez bawer dikim tu ne wilo yî xuya dike tu insaneke camêr î xuya dike bi rastî insaneke tu yanî xuya dike keramê te û îzzetê te heye yanî fe ji bo ne wilo ez dibêjim û sîret şîret didime te ye piştî wa Yahûdiya negre bibe Misliman Kurd bes piştî wa negre eva alî ol ol yanî dîn alî ol ra ev gotinê min e û va nesîheta eva îşî min ba tune ser serê min ser serê min nesîheta te ser serê min û ser her du çavên min ez însanekî mêj dikim ez însanekî misliman im hemdullah Wallahi bine çimkî min dît te da xêra ya min dît tu bi rastî tu kure bav û cêha xwe yî bi rastî û camêrî min hez kir ew şîret te dim. Bes insaneke xêr te tune bes te dernaxê vedere bes tu gelek xuya dikî tu insanek muhtermî û vegere fikrê xwe exî piştî wan negire çimkî hew tu dibînî çawa dikine kak. Eva dînî. Ana tu Ebu Mihemed hez dikim vegerim vegerim ez lazim tiştekî bikim û qehwê xwe bibînim ez Tiştê verim. mina tiştê gişê dibe mina tiştê ê gişê dibe ser erdê û ser destê Yahûdiya ew jêr dibêjin wek dibên yanî iqab min Allah. Iqab min Allah însanê misilman û dûrî îslama xwe çûnî yanî ne şert şêx ma ana Filistînî ev Filistîniyê vê di hundirê Filistîn dijwar yanî min got dijwar dibesimî înû vana misilman in. Yani Müslüman binav tenê Müslüman in, binav tenê, Wekî binav wekî tenê. Kurdan zahiriyen cema Binav Kurdî tenê ye, binav tenê ye. Na axî tişî wekî bi rastî qisir meaf bike ana Ereb ser me dibêjin hene hene qewmî Ereb dibêjin Kurd na Müslümana zahiriyen ew got ji bo we gotine ez şerî wan dikim tişî wekî gotîn wan dibêjî ser Filistînî ye ev çi ebû law xelet e ya Xwedê ya Reb ax Heta we xweş mala we ava û qisura meaf bikin şaştîk min çêbû. Bes Axî ê min ser ez vê karim taqibê qehwe ez karim qehwe çêkim û tu dikarî Ebu Muhammed belge ji te dixwaze. Min negotî ê min min negotî ez di ola Îsraîl de me. Bes min got ez ji wan neacizim. Ez ji wan neacizim. Teyib Me teyib. wilo got. Teyib Ebu Muhammed gotinekî wî heye û şîretî wî bikin gel cemaet xêr te daye bila ez qehwe bikim çêtir ez bes mubeser bigirim. Kerem Muhammed kerem. Ya Xwedê. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. أه والله ez bes gotineke mî biçûçik heye bi rastî ez gelkî nikarim biaxivim. Lê bes birakê me ev Kurdistan yanî gotinek got got Qur'anê de wisa wisa hatiye ev erdiya wa ye teb'en ev tiştê henakê merfûd e û nîne di Qur'anê de. Ez bawer dikim got melumatê xwe biracînê baş e. Lê bes tiştê ku ez zanim Allah subhanahu wa teala dibêje La tecidu qewmen yu'minune billahi wel yewmil axir yuwaddune men haddallaha ve rasuleh. أولئك ولو كانوا إخوانهم ما زين ولو كانوا إخو... آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوب... قلوبهم الإيمان ف... وأيدهم بروح منه ودوفرة تالية سورة إذا شد بيجي طبعا سورة الحشر دهاتيا دبيجي دبيجي أولئك أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم الف... هم المفلحون. فاز دبینم مثلا توری قیاس بکی تتزاني و يعني ابي كسي خدية على ماشين طبعا املاكي نديانة يهودي مثلا حق يعني قطعا املاكي حركة اوكا قوتيج ايامي هرتزل فاتشي وقت سويسرا وكذا نمسا عفوا حركة صهيونية يعني نا غماوي ناكي قوري ولاتكي افاكي يان غم نا او ناكي غماوي شرع شرع مسلمانتية والدليل وقت نتنياهو جدركة سروا اطلالي غزه وقوت وكذا ووصا وصا د د د د انجيل د توراة مدى هالو هاتيا وكا وقتي وقتي تصفيج زاروكا رتشيت كرن وكذا الى اخره از ناخذ كم نصوص هذا على كل حال. ف فاز بينما استدلال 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 كباطله حقيقه وياد دوا براكين ماشي بحثات تشتكي كرجو هل يا ترى اهل غزه يعني ابي كسي فلسطين مسلمان؟ طبعا كسي اهل فلسطين جناو هنا مسلمان وكل تشاوال جماه. Li cem me jî hinek hene bi nav misilman bes welakin heqîqeten qelbê wa û fikrê wa û zikrê wa timam dijî misilmantiyê ne. Fa ne şert ku ez bêjim ez misilman im na şert efalê min e. Fa wê hinek ji te re derkevin wê bêjin na yaxî el îmanu fil qelb û keda û tesdîq fil qelb teyib wextê ku tesdîq fil qelb bê teyib nîfaq di ku dê de di kavokê de ye wele di serî de ye wele di bêhvilê de ye wele di mêjî de ye. Ala kul hal tiştê zahir ji me re di nav wa de jî misilman hene û di nav wa de nekê kafir jî hene û di nav wa de wisa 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 hene. Lê welakin ev şerê ku çêdibe şerekî cemaî ye ne şerekî ferdî ye wellahî wilo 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 wisa dikin. Weke beriya meqtekê ez zanibê çima ev hemiyeta kurd ne me hena hemiyet derketiye ku meqteek beriya fetrekê neşir bû zilamekî xwe hesê dike û Filistînî ye derket got yekê jê dipirsî digot digot çi rayete bi Kurdistanê got Kurdistan nîne û wisa û ez qewmekî halo ye fa vê ca bi rastî xebaek ji wî bû wilo got û tesîr kir heqîqeten ser şaria kurdî tesîr kir ema Tu werê heqîqetê, meselen van ha hevalna me ji Felestînî hene û teban Kurd jî hene li wê derê. Heyî Şucaîye here ji xwe re lê bipirsin. Heyî Şucaîye temam Kurd in. Fa fa tu here ji wanakê bipirsê û ser erdilwaqe hevalê me ne jî hene yanî Felestînî hene hevalê me hemû jî dibêjin. Dibê em û we di yek xanê de ne, di yek rêzê de ne. Çawa hûn mezlûm in em jî mezlûm in. Û heqîqeten ev gotin ke rast e. Yanî dîfaekê wilo dikin di ber me de û ew jî bi axaftinê xwe û û bi bi eqwalê xwe û efalê xwe. Lê ema insanekî hûn zanin di vî zemanê ha nake de insanekî şaş, insanekî nebaş weke gotî hemû gotin ser wî têne hesêbkirin. Ah, lê ema mişkileke dî di vê derkê de heye, qisûrê efû kirin dirêj kir, mişkileke dî di vê derkê de heye, miletê me, miletê me yê Kurd zanê çawa ye? Nerînekê ser xwe didê ino ez insanekê mezlûm im. Beynema bî nefsil hal ew bi xwe êrîşî dînê 450 milyon insanî dike lo. Te nas kir. Vêca wextê ku ev kesê dî tên êrîşî wa dikin bî xeddin nezer tirk bin ez nabêjim ino wela ehlê Efrînê û ehlê Kobanê ne teb'en ev nakê êrîş ne ne batil bûn ala kul hal. Tên wê wê fikrî sedirên ino meyzên em insana mezlûm in çi beynema tu werê heqîqetê insanê kurdî misilman mezlûm bû beriya niha tarîxê de. Ev heqîqet e. Tu nikarî înkar bikî vî tiştê henakî. A. Fa vêca qisûrê efû kin yanî îstidlal batil bû heqîqeten ne di Qur'anê de hatiye ino welahî ev erdiya wa nake ya. Teyib wextê ku em bûlo qiyas bikin temam manato her miletekî ser wecihê vê dinyanê ew erda ku niha tê de ne ya wî ye. Û me'ehum el kurd eydan. Meselen got wilo werê qiyas kê. Hicrat çêbûne, tarîxekî mechûl çêbûye, feteratine muzlim çêbûne di tarîxê de. Tu nizanî mesela ev qewmî ha ji ku derkê. Xelas niha ereb li vê derkê ne xelas welatê wa ye. Em kurd li wê derkê ne welatê me ye. Tirk li wê derkê ne xelas beriya çend çend û çendê sala hatine wê de xelas bû welatê wa. Fa wextê got werê tederruc û tu vegerê bi paş de tu nizanî kîja qewm ji ku derkê hatiye. Esasen tu vegerê talî jî hemû ji bav û dêkê ne. Te nas kir çawa? Favêce bila atîfa me ya weke gotî qewmî bira seytarê ser eqlê me neke lo. Tişt nehana wadih û serîh in pêşiya te xelas cenosayd li vê derkê çêdibe, li vê derkê hemwelatek tê kuştin. Çawa tê xwe xê rêza wî kesê zalim de mezlûm ba û ne zalim ba. Di rêza mezlûma de ba ne û ne de ba û ne di rêza zalima de ba. Çima? Ji ber ku dînê te ji vî tiştî ji te re nasebhîne ku tu xwe dixî însanekî misilman. Feradan yanî. A. Fa heqîqeten heqîqeten Allah subhanahu wa teala di gelek ciha de zulma wala letalûne fil ardî merreteyn. Ev Allah subhanahu wa teala behsa Benî Îsraîl dike. Teyib temam van ham pişta wa girt. Van ham pişta wa girt xeyo û dewlet ji min re ava nekir. Ê û dûv re. Elel eks ez dibînim inu ew nakê ji eyamê Selaheddîn ve û berî eyamê Selaheddîn ve dijminatiya Kurda dikin. Û li waqi xeyr û şahid ala hadel kelam. Kerem kin. Bêtirs kerem ke. Bêtirs kerem ke. Gelek spas Muhammed. Bêtirs kerem ke. Ser talîfê. Bîma inu em vegerin bê dîrokiyên inu di Qur'anê de gotiye heqê Yahudiya derkevt. Teyib em ê bêjin berî berî wücuda berî Benî Îsraîl hebe li ser erdê Kenaniye esasen kî bûn? Ge em veger dîroka em ê bibînin û mîtanî bûn. Ew ê te dî teban em bibê mîtanî û bav û kalê me nin em ji mîtaniyê Mîtanî jî ecdadê me ne wilo. Fedê me em jî vegerin dîrokê tew esasen Filistîn û Bîladê Şam hemî erdê Kurda bûn. Em jî tena zê ser nakin mazal. Mazal ge em ev iftiradiya we qebûl bikin fe em ewlatir bi iftiradiya xwe em em jî em qebûl hûn bi iftiradiya me qebûl bikin em ê na wela erdê Kurda em ê jî ber wê de biqeherin ber wê de berovaniyê bikin. Wek wê wek ey perçekî ê me na ê ê hatî dagirkirin bin destê va zaliman. Kerem. Ez karim tahlîl. بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا. بله بيجن ان شاء الله داوي برسي از وستيهم والله. بس نمر Tamam. Şêx saeta we xweş û qusura me efû bikin û mala we ava û ان شاء الله بنر او گوتني گوتني تا برا تشتي جمن دركتي ان شاء الله يعني من negotî min ana êm ez qala zilm û zalim mezlûm û zalim kir. Min negotî ez bi însanê zalim re min didê mezlûm naa. Ê min gotî min gotî şê meselen Ebû Xetab tehdayî min tune çima zêwê çima wêr yanî çima wêr heyim jê here. Di İslamê çê nabe yanî insaniyet heylo. Meselen yanî ez ser eşxasa dibêjim a ne ser dewleta Gava gava yek tehda ser nake tehda ser nake bes mesela hene meselen yanî tiştî olî heye tişt heye îmanî heye dayîn çawa ez nikarim cî Ebû Xetab yekê Müslüman ez pirsekê ji te bikim ez pirsekê ji te bikim tu PKK nas dike? Kî? PKK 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 Hezbi Emal Kurdistanê Belê. Bi Filistîn şer kir ya na? Belkî tu nizanî vê malûmê. Zanim bes bixeyre bigewrîne. PKK Filistîn şer kir û Selaheddîn Filistîn şer kir. Ew ew aîlin yaxî wa wa çikê xwe firot erdê xwe firot. Ma sûcê me ye. Kurda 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 di derba Mesela axî axî Kurdistan. Deqake deqake. Ner ner alê na mes mes mesela Gelek mugalata di vê meseleyê de çêbûn yani. La bes madam yoloy balo Kurdê te ew ê ê qebilan eno Ataturk bibe reîsê wan. Wala wan ji erdê xwe firot. Rast ne rast. Ana ana te go Yahudiya ma ko ye te go Ewropiya ma ko qasman. Ana te talaq de te dik talaq de Abu Muhammed şey nabulo. Te go ya Ewropiya ardê ma qasaniye. Ana te dibê Atatürk mefrot Atatürk. Ne ev talaq de veya. يقول بينا في مش كخطة فهم ناك انت طبعا انت تتناقض نا te حتى te cevabek şekilek de. طيب Cevabê te ne ne yani ne wek hevin. يا حبيبي قلت لنا قلت النظام استبعد ما مشكله بس ولكن نبي والله الظالم النظام مثلا كوي مثلا انه بشتي تقسيم شيبو دورك جاءت التركات يعني ليس كيف فرصاك هوش كردار دوتك شيء براس ناس هام مسألة لأنه تناقض تناقض تكني إنسانك خاين هبو حشوة إنسانك تدو خاين هبو نافي خيري بو فرو. خلاص خلاص بالو يعني ام نابين ما إجا انا ما, ما انا وبدري خو قلت وقو فلسطيني قش نباشن وقش ن نعم تاجو تاجو صلاح الدين الفلسطيني شركر وي شغل نه فلسطين هبو نه سوريا هبو نه تشت هبو يا دوي تاجو بلام ناف ناكن نوع بارتي كردا تاجو الاوي شركرنا الاوي اساسا كانجي دا فلسطين بن طالاني داية 48 دا تشيلو 80 دا او حزب كانجي افابويا حشو حفتا دا حفتو 80 دا فإيرو تناقض الشغليات ده هي بريمن نا نا من من قلت ما ايش ايش تاريخ قدس جاي يعني بس قال يعني ما تاجو فلسطين فلسطين بريمن بري قشتا فلسطين قال اه نهدكم اه نه طيب قال يا جماعة تاريخها نهدكم آه، كردستان طيب قال يا جماعة ان شاء الله خلص تمام وحط بدره وبس آه، قال لك خوش برستي قال لك كل معلومات ترشافت قال لك بخيراتي وان شاء الله تشتكي باش فير بوي برستي ان شاء الله جاوك حمين فيدره فير دبن ام فيدرنا ان شاء الله جبو پیشیا ملت یعنی پیشیا وان او نورانیا وره خیان کرن او تاریه دوری وان هر برستی او شي ظلمات ظلمات بدعة وشركة وروناين يا الله سبحانه وتعالى التوحيد فام ام حاول دكن ولا بكم رستي واف بس ان شاء الله تعالى اذا داخل من سر يوتيوب جبير مكن اشتراك بكم قناة ما يوتيوب الدعوة إلى الله أبو خطاب الكردي وإذا جبو هاجر حزك جداري بكشم كبرستي أف أري أري أبو مار أف بس برستي قالك معلومات إذا خش بجبونا ولا كيف مش فيها بس هات وسباسي وحميدكم جزاكم الله خيرا ياك بياك برستي قالك سباس جبو وحمي جبو أبوني والفدراشي بخمبر صلى الله عليه وسلم دبجام من لا يشكر الناس لا يشكر الله كي سباسية خلكانو كي سباسية خدان اوكي جبونا ولا سباسية وديكم قالك سباس اوه يعني خطاقز هذا انت بس يبقى كاكو تدرانغوتي انت الاصل يا ابو خطاب جزاك الله خير يا اخي لا والله دنجي من تشو و... لا لا خير بس خير ان شاء الله خير بغير ان شاء الله بو مجال مجال بيلم بلكي ان شاء الله از بحاول ان شاء الله تعالى هيفاري الله اعلم خير ان شاء الله كثير قالك تعبي برستي بلي كان لا الله بس درب ابو كان الله في العون كان الله في العون امين جزاك وإياك. الله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله طيب محمد كالك سباس ابو عمر ابو ابراهيم بخيراتي سباس السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته خلي ابو عمر يفتح ونظم. Çi şaş bû ji min û şeytan bû, çi rast bû ji Allah Rehman bû. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.